Hello, good evening. Rungtlang au thong in lunglawm tein kan i nawn ṭhan hna. Tuzaan ah Rungtlang au thong a rak kan zohmi, a rak kan ngaimi hna nan zapi cung kan i lawm tuk timi kha lawmhnak he kan van thawk lai. Cun tuzaan hi zarhpini zaan si, tuzaan hi special guest pahnih ka vun sawm hna i hika i kan u simi Pu Kep Hnin hin tuzaan lei cu thlacamnak tein thawk ta usih a vun ti caah khan Salai Cia Bawi Ling nih thlacamnak te he tawite van nei lai mi cun biaruahnak kan thawk hna lai kan i lawm. Thlacam hna usih. Dawtnak le velngeihnak in a kan umpitu Bawipa Pathian, Bawipa kan in sawm tuzaan caan ah rak kan telpi ṭhan rih. A ruang cu ka Pa, kan ram, kan Lairam, kan kaltakmi ram ah nichun Kawl hna nih hramhram in a kan thah, a kan do, a kan tuknak ruangah hin hi bantuk tonnak caanṭha kan tuah hi a si. Tuzaan caan kan hmannak ding kan program a thawk in a zatein rak kan umpi hram. Na kut ah kan in chanh, na Fapa Jesuh Khrih thla kan cam Pa Pathian. Amen. Amen. Sa kan lawm taktak si. Zarhpini si thla vun sam kha ka vun ṭha khun kan ti lai cu ti. I tuzaan lei hi a cheukhat nih cun a kan thei cia zong nan um lai, cheukhat cu a kan thei rih lo zong nan um lai i kan tuah tawn bantuk khan theihternak kha kan va tuah ṭhan hna lai i tu cu Pu Kip Hning kha theihternak tuah ding in ka vun in sawm i theihternak kan i tuah tikah hin tling deuh te tuah kha ṭha. Hakha ma zei kan ti lai kan um rak um tawnnak sang le veng cun a dangdang te zong kha theih awk tlei thei tlei ṭhami tete ti bantuk zong kha vun tenh chih ṭha cun atu lio khuasaknak hi ti bantuk kha vun kan chim piak ding khan kan nawl. Ka lawm. Si. Ka lawm taktak e tuzaan caan ah upat awk tlakmi hawidawt Rungtlang Au Thawng nih kannih santlai lo te zong hi nan hun kan cawisan ve i nan cung ah hin ka lawm tuk hringhran. Ram le miphun caah nan thazaang nan chuahnak, nan retheihnak, nan thabatnak kha Pathian tu nih a let tampin thluachuah in pe ko hna seh ti kha a hmasa bik ah vun chim ka duh. Nan cungah ka lawm tuk hringhran. Keimah ka min hi Kep Hnin si. Halkha khuahlun ka si. Ka umnak sang hi thlang um si. Keimah hi nupi ka ngei. Fa pathum ka ngei. Atu lio ah Hakha khuahlun Hakha khuahlun Community of Indiana ah a phungmen in khuabawi ka ṭuanpiak lio hna seh. Cu vial cu si a tling dik maw nan cungah kaa lawm tuk. Siseh kan i lawm. Pu Kep Hnin khan na video tlawmpal te vun mawk karlak te kha vun kan rep piak tuah zei dah vun ti hnga. E atu just lai se kan naunu hika hin kan farnu kan tela cu kan naunu Rebecca zong kha a rian aa manh lo tuk karlak te vun kan te ni kan i lawm tuk timi te kha vun chim ka duh. E zem lo Rebecca kha zaangfahnak te Hakha na thiam ma? Na aw na aw a mute. In thei pem. Oh, thei. Kan thei kan thei. Kan ka Hakha na thiam ma? Hakha. Ka thiam lo ma se ka hre thiam. Na hre thiam. Okay, si cun atu kha intro kan van i tuah tai te. E zeimalo kan Salai Tial Bawi Ling kha theihternak ka vun tuah lai. Ka vun tuah hlan ah khan Salai Tial Bawi Ling hi keimah ka theih tawk ti he ka vun chim lai. Keimah ka vun theih tawk ahcun Kawlram ah nih hi degree a ngah mi si. Kawlram ah degree BA degree a ngah cia mi si. Cun Thailand ah hin a rak kaimi hi zeimalo rak si. Human Right and Science timi hi Thailand zong khan degree kan lak piak. Cun tu kan umnak Howard County College bak ah hin zei kan ti lai hmanthlak lei kan ti lai cu ti zei kan ti lai hmanthlak video ah hin ṭha tein degree lai keimah zong nih degree lak lio ah ka telpi mi si. Kawlram, Thailand, America ram tiang ram thum tiang ah degree kan lak piak ma pin cun zapi nih Laimi nih kan theihmi cu RO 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 timi CNA documentary ralkap pawl meithal kah cuahmah lio i ti bantuk zeitluk in dah temtuarnak rak neih ti bantuk kha detail ngai in a hmunhma va kal i zei kan ti lai record ṭha te documentary kan tuah piakmi si timi te kha keimah nih ka theih tawk ka vun tuah lai salai nangmah nih kan vun pe rih Hakha zei sang dan um. Atu i Pu Kep Hnin man khan an van i thei lo an luh lai hin mah caah cun hi bantuk an tuahmi ṭhatnak kha kha bantuk te kha si theitan ah van i tuah ta. Hello, hello, Pu Siang, Pu Siang, ka lawm tuk Pu Siang Kung. Kei ka min hi Salai Ṭial Bawi Ling ka si. Keimah hi Hakha chuak bak ka si. Sinain ka pa hi cozah rianṭuanmi a rak si tikah kan ngakchiat lio hi Kawlram ah a dang khua dangdang ah kan rak um hna i mah tikah hin khual ah khin a kan rel. Kan ngakchiat deuh kan rak ṭhan deuhnak cu Falam ah kan rak ṭhang. Ka pa min hi U Rung Kam si, saram sibawi si i ka nu hi Pi Mya Ṭhui kha si. Ka nu le ka pa nih cun tuan deuh ah hin a kan kaltak cang i atu ka umnak hi Washington DC, Maryland ah khan kan um i atu i Pu Siang te he zong kan i naih ngai. Mah vial cu ka konglam te cu si ta rih selaw a hnu ah kan vun peh ṭhan te lai cu kaa lawm. Pa Siang kha dawh a mute kan thei lo ee. Oh, sorry, kan i lawm. Eh, kan i lawm tuk hringhran salai i atu cu Rebecca Fanai ka ka vun som lai. Rebecca a zei kan ti lai atu kan mah hi Hakha CDF Supporting Group North America i group i supporting group i upa keimah hi ka si cun atu i program kan tuahmi hi kanmah nih hruainak kan tuahmi si. An theimi tampi zong um ko lai na tiin an thei lomi tampi an um kho men kanmah Hakha group ah mah ca cu zaangfahnak tein Rebecca kha intro vun i tuah ta ve law tiah kan sawm. Ole ole. Ni e min hrelo tu an tam zawk ka ring a. Ka hming chu Rebecca ni a Becca pawh min ti thei a Fanai ni a ka last name ka last name hi. Hakha thong ka thiam lo a chuvangin min lo hrethiam ula Mizo tawngin ka rawn tawng phawt anga Heta Pu Sianga te khan in lo translate thei chuan min translate sak leh mai ula. Zanin ah hetianga Hakha CDF tanpuina hun tha te min sawm ve vangin hmasa berin lawmthu ka sawi duh a. Ka lawm tuk tih chiah hi ka thiam a chu zawng chu ka rawn sawi phawt anga. Keipawh tun hi Maryland ah ka awm mek a ka chhungte nen. Ka thei tawpin hei Chin TV ah te a chang chuan Vaurawng ah te pawh ni se kan ram mipui te tan leh kan nau te tan thei tawp chhuahin zai rawngbawlna neiin kan zai ve thin a. Zantin deuh thaw ka zai tawh a, almost every night I've been singing chuvangin ka aw pawh hi a chau deuh hlek tawh a. Chuvangin zai inah pawh ka thei ang chuan ka rawn zai anga kan tihsualna te kan thiam lohna te a awm a nih pawh min hrethiam dawn a nia tih kha ka rawn sawi duh e. Siseh kan i lawm. Si kan i lawm tuk atu na vun chim bantuk khan si a dangdang zong khan a hmu len mi tampi kan um lai sinatein preitat dangdang kan si ca khan a hmu lo zong in um kho thei lo zong in um kho i tuzan hin caan kan pek i kan i lawm tuk i Rebecca hi zei ruang dah ka sawm kan ti ahcun Hakha zei kan ti lai Hakha khua Hakha mihlun pawl hi Hakha senior pawl hi miṭha an si timi proof nak ah ka vun tuah duhmi si a ruang cu Hakha hi mi an daw ngai tiah ka theih i keimah zong ka theih tawnmi cu mah ruang cun Hakha khuapi ah khan mi an karh ngai. Pathian thawng in ti Hakha cu tu hi Salai Ṭial Bawi Ling te pawl kanmah pawl nan kan theihmi si a luan ciami 20 25 years song cu mi tlawmte lawng si natin mah kum 20 karlak in Hakha pi kha kar tuk khuapi pi ah chuah i mi khuatelei kip nih an rak kai tik an i nuam an ngai tlang an ti le cu i mah hi khi thawngtha kan ti lai ma Hakha khualipi zei kan ti lai kan van tha kan ti lai dik i Rebecca hi Mizo holh holh mi si ka vun tanh duh mi cu ka vun chim duh hnawh chan mi cu Tahan hrawng ka hawi le kan hawi le khin um Hakha khin vuan pawl tuan mi khi khana pawl khi a dong thum dong li pi an um Hakha nih an theih ko hna lai rian an tuan an tuan i an dih te khin an tlung duh te lo Tahan ah Hakha an cam be Hakha um be mi an um e tu khi te tahchunhnak ah sia Than Cuang te hna khi a song a nei i mah khi tahchunhnak ah Hakha cawng sia tuan i a kir duh te lo Hakha nih an dawt kan te lai cu kha bantuk khi si mah ca cun Hakha le Mizo holh mi tahan kan unau pawl zong khi Hakha an ngai tla ne nuam ca khan Rebecca he ka theih mi si a vun som tuan ning tiah ka ti tuzan ka vun som mi si e Rebecca le Rebecca nan Rebecca pa le keimah hawi kan si nan theih lo sual ah tlangval pawl kha e Rebecca kha nan lungki te hna um ko ahcun keimah contact te timi zong vun chim ka duh te Rebecca khi a pa he a kawm tumi kan si timi te kha tuzan vun chim ka duhmi si. A zei si zong khan hla kan vun ngai ta hna lai te Rebecca hla kha kan vun ngai ta lai hram thok bik ah e tu cu Rebecca nangmah kha hla sa ding ka vun in sawm kan i lawm. Awle, a hmasa ka sei tawh ang khan in practice na hun ka ngah lutuk lo avangin min lo hrethiam ula. Ha hla kha lai Hakha ngei a sak ka duh ve bawk sia chuvangin ka inbuatsaih hman lutuk lo nan When You Go Home tih kha lai a sak a awm a chu chu ka rawn sa dawn a ni. Ka thiam loh na te a awm pawhin min lo hrethiam rawh aw tih kha ka rawn sawi duh bawk e. When You Go Home tih hi ka tuna kan Hakha CDF tana pawisa zawng mek kan nih angin kan Hakha CDF a nun tam tak pe tawh te, nun chan tawh te pawh kan nei nga, min kalsan tawh te pawh an awm anga an ni tan leh tuna nun pe mek te kan ram tana an thei tawp a, nun pe mek te tan hla ka rawn hlan duh a, tichuanin hei zan inah hianin jail ah te leh pawisa pekna tur a awm a, hemi number ah hian khawngaih takin donate theuh ila kan thei tawk tawk a tlem awm lo a tam awm lo a တတ်နိုင်သလောက်ပေါ့နော်တတ်နိုင်သလောက် donate ပေးကြပါလို့တောင်းဆိုချင်ပါတယ်ဒီသီချင်းက When You Go Home ဖြစ်ပါတယ် Echo om deuh em aw? A ṭha ko dawkaw, ṭha ngai. Perfect. Audio ṭhat lo chuan in min rawn hrilh dawn a ni aw. Oh, ṭha perfect le tuk ringawt mai. When you go home, when you go home, tell them of us and say, Zingtian a ruang na cu an hung khuang e. Angilmi tho ura lian an hrang e. Ramchan tu sei no rua ral hmai an din dir cang e. A dawt ding dih tun ṭhan bia cu tiami bia zai an kam ton ṭhan um kho hnga maw? Manseh a tum val nih bia zai ti hin bia zai a ca e. When you go When you go home, tell them of us and say, Leinun nuam na man ko na nga. Leidai ta a zau ko dih. Simong ruali patam nem chung ni bia zayan ta rung kir ṭhan law ti Manseh dawtmi fa hna an tum ta sual kho lo maw? When. When you go, when you go home, tell them of us and say, Leinun na man khawhnak hnga. Leidai ta a zau kho ning. When you go, when you go home, tell them of us and say, Leinun na man khawhnak hnga. Leidai ta a zau kho ning. Leidai ta a zau kho ning. Ka lawm. Beng piak tau seh. Aw ṭha taktak se bantuk live in hla vun sak ding ahcun te lai sound system mi tampi cu ṭha te hmanh hla an sa duh lo kan ti le cu te khi a fawi lomi si. Mah pin ahcun zei kan ti lai piano ma te vun play phone te khin a fawi lo taktak mi si. Kan fanu Rebecca cung kan i lawm taktak timi te kha vun chim ka duh. Rebecca kha na ṭhut lio tiah bia kan hal ta lai. Hakha kong hi zeitluk in na thei na thei bal ma Hakha khuapi kong timi te kha? Na theih lo zong a poi lo na thei bal ma thei bal hlah Hakha timi kong he Hakha khuapi kong he. Hakha enge Hakha khua chungchang enge ka hriat i ti mi. Oh, na theih bal mi um. Oh, ka hre vak lo. Um, ka ka la kal ngai vak lo a. Ka nu hi Saṭawm khua an i ta. Saṭawm, Falam, Hakha vel kha chu an in hnai a. Se Hakha tak hi ka la kal ngai lo a. Hakha chanchin pawh ka hre lutuk lo. Na mawh lo. Hriat chu ka duh nia. Hakha se Hakha phan bal lo min tampi lai te nanmah khi Tahan lei zong khi te. Asicun na na nih i beng i beng in a hriat chin enge hriat i soi thei chin na em? Hakha ṭawng in maw? Na thiam ka lawm tuk ti lo maw na thiam? Ka lawm ti lo kha cu maw? Um, Dawtmi u le pa nu le nau ti vel cia ka hria. Keimah ka hming cu Rebecca Fanai a si ti vel cia nih ka hria cu. Ta kan i lawm tuk. Atu na intro bia ka chimmi te kha na vun thei ma? Na vun thei kho ma? Oh, i hriat cu ka hre ṭeo a mahse soi tur hian ka soi thei lo. Okay, okay, si kan lawm tuk. Hakha pawl hi miṭha kan si timi te kha kan zia ṭha ngai timi te kan chim bia si. I hmailei zong ah kan ram a ṭhat tik hin Hakha na kan tlawng ve te lai. Hakha cu te a nuam bak. I zei kan ti lai thingtlang khua cun khua khi ka hnulei background khi na hmu ko khi. Kei thingtlang khua cun a zau ṭha a hmun khi a rem ngai mi si tlon nuam ngai mi si timi te kha vun chim ka duh mi si. Ka u nen khan Hakha Hakha group Texas ah kan zin tawh a. Thalai ho kha Hakha mi vek kha an nia. Hakha ti la aw maw u le nau te zingah chuan mi in welcome em em mai a Mizo hnam dang ni mah ila kan tawng te an hriat hriat angin min kawm thei a. In rilru a ṭha ni ti hi ka mi tawn tawh zingah chuanin Chinmi zingah chuan rilru ṭha tak in ni ti hi in sawi ngai lo pawh khan Pu Siang kan hre tawh nia kha kha chu khami ho chu mi ṭha in ni ti kan chiang e. Siseh kan i lawm tuk. A ruang cu na theih lo sual ah ka vun ti si na rak theih ngai ka ruahnak in kan i lawm taktak ti me ka chim ka duh i kan nih he Hakha khua bi te khi in biaruahnak kan tuahmi si timi te kha vun chim ka duh. A dangdang group in a sawmmi bantuk popular mi news channel kan si lo. Zakin talai family bantuk khat te kan si timi te kha karlak te khan theihternak ka vun tuah duhmi si te kan lawm timi chim ka duh. Cun a kan zohmi unau hna ṭa far hna nan zapi cung kan i lawm. Tuzan kan zohmi hi si tu live kan zohmi 340 hrawng nan si. Kan i lawm tuk timi kha chim ka duh i kan bia ruahnak ah kan vun kal hna lai i a hmasa bik ah hika hin Pu Kep Hnin biachimnak ka vun in sawm colh ko lai i biachimnak ka vun sawm lai na khan atu nai i theitan ah na vun i tuah bantuk te khan zei kan ti lai khuahlun i hruaitu na si caah khan cu hlan CDF a buai hlan te i khuahlun cawlcanghnak te kha toi te intro bantuk kan chim kho lo ma khan CDF rianṭuannak kan vun pe te hnga i hnu lei in Hakha khuachung sangkhat anmah sang in cawlcangh ning tete kha zapi va theih ding kan chim law ka vun duh ngai. Siseh, ka lawm. Tuzan caan hi kei caah cun a sunglawi ngai. A ruang cu kannih pawl he bia zong chim balmi kan si lo. Cun mi theih hngalh zong khi tampi khi kan ngei lo. Asinain tuzan caan ah hi bantukin kan u le kan naute si tiah Rungtlang au thawng te nih hika hmun biachimnak hi an vun ka pek caah hin a hmasa bik ah a kan hruaitu hi an cungah hin lawmh loin ka um kho lo ti kha vun chim ka duh. Cun a pahnihnak ah mipi nan zapi te cungah vun nawl ta kan duhmi hna cu bia kan chim tikah hin mipi nan duh lo ning zong in bia hi kan chim khawh. Cun nan hna chungah a lut kho lomi zong khi a si kho. A si sihmanhsehlaw zeipaoh si ah rak kan ngaithiam u law biachim an thiam lo, an tuah bal ve lo timi te tu kha theihthiamnak te he matik makha vun chim tak ka duhmi si. Kan i palh sual, kan chim sualmi um zongah nan zapi tein rak kan ngaithiam u timi kha vun vun nolh tak duh. I kannih Hakha khuahlun hi kan i hruainak hi a liamcia caan hin a kau tuk lo. Pakhatkhat har kan ton caan tete bantuk Laitlang lei ah har kan ton caan hei ti bantuk a te ah khin vun i khawmh fawi deuh seh ti bantuk te khin a dirmi te kan si. I kum khat chungah hin vui khat hrawng picnic kan kal hei ti bantuk te lawnglawng khi si cun vei thih lo kan ton tikah Laitlang lei kan unau kan pa kan nu le an thih tikah zeimawzat te 20 30 te khi kan i bul. Cun kalay i thih lo kan ton tikah hin cute cu kan i bul kan i tawl. A tlawm pacek te khi chim tlak lo te a si nain kha ah khan zeitindah a vun i thawk ti ahcun Mah bantuk te khan khua kha kan hun sa, kan hun cawl ko. Asinain mahte a rak ṭhat tuknak cu kan a liamcia caan i kan u le vialte nih mahte an rak thlah duh lonak hi an fimnak ruangah a rak si ti kha vun langhter zong ka duh. Kan u le zong an cungah hin hlanlio i a rak kan hruaimi pawl an cungah hin lunglawmhnak chim zong kha ka vun duh. I Kum 2000 le kum 20 November masi December he mah ah khan i thlennak te kha kan hun tuah. Cu kan hun tuah ah khan keimah kha an hun ka thim ve i a si kho lo tiah hin vui hnih vui thum ti ka al hna. Keimah nih hin khua le ram le sang le veng hi kaan hruai kho hna lai lo tiah ka ti len hna. Asinain zei khom paoh si ah rak kan ṭuan piak ve ko law tiah an ka ti caah lungcan pek ngai in khan ṭuan kha kaa thawk. Kaa thawk. Aw an ka thim inn ka ṭin ah khan ka lung sivang ka um kho lo. Keimah nih hin khua le ram hi ka hruai kho lai lo i zeitindah khua kan sak te lai aw ka ti. I kanmah nih kan i bochan bikmi cu hika ah kan umpimi Doctor Hrang Hlei hi kan i bochan bikmi si. Ah ka vun chawnh ne pa hlei maticun keimah hi hruaitu an ka thim ve i zeitin khua le ram sang le veng hi ka hruai kho hna lai maw tiah ka ti. I kanmah te hna hi zei ruang ah dah an kan thim tiah ṭha tein ka ti. Pa hlei nih ah na za ko. Khua le ram hruai dingah sang le veng hruai dingah na za ko. Cucaah cun zeikhom paoh siah rak kan ṭuan piak ko tiah khan a ka ti ve. I amah Doctor Hrang Hlei bia bak in ṭha tein khua le ram kha ṭan ka la colh. Kaa timhmi cu khua le ram hi keimah nih hin zeitluk in dah kan sang le kan veng te hi ka ṭhanchoter lai ti kha ka lungthin put si colh. Lecture hrang hlei ah kan i chawnh dih khan. I khatik khan meeting hmanh vuikhat hmanh kan tuah dih hlan ah khan cuticun kan Kawlram ah uknak ralkap nih an vun lak i kanmah sang le veng ca hmanh kha khua kan ruat kho ti lo i tikhan CDF lei Kawlram ah khan lungrethei vansang khan kan um colh. I ka lungre theih tuk ning hin zarhpi zan meeting fate hi Zarhpi zan i meeting hi ka celh lo taktak mi si. A ruang cu meeting kan tuah tikah vei lungduh in bia ka chim kho lo. Cun ka chimmi tete zong kha hawi dawt he nih khan minung tam deuh duh ning peng khan zulh a si tikah ka ṭin i khua ka ruat i kaa hngelh kho bak lo. Deilei pakhat te hna kaa hngelh caan khi a tampi. Mati khan khua kha kan sa. Asinain lungcan ka vun i pe deuh, lungcan ka vun i pe deuh i nihin ni tiang hi ka vun dir khawhnak si. I Pasiang CDF lei kong kha ka vun peh ko le ta tawite. Okay. Se vun kan peh piak ko i atu na vun chim ning si ah khan cun khate khan nanmah khuahlun kan ti le cuti upa dirhmun kan vun dir a rau lo zeng te le development dangdang sangpeng caan an tuah khawh hlan khan CDF ne vun kan tlak hei te ko. Se ma kha se ma CDF hi ta zeitluk in dah nanmah sang in nan dirpi hna tu tiang ah maw kum kha thawng vun si cang zei te nan nan tan timi te kha vun kan chim kho le law kan i lawm ko lai. Ke siseh ka lawm. E a Pathian nih a kan zaangfah i kan ṭang ngaingai ko. Kawlram mati a vun i thawk khan January, February, March, March, April hrawng si rua ka te. Mah khan cun ṭan kan la i CDM caah siseh, cun CDF caah siseh, CNA caah siseh, atu nikum lawng te i khua le ram caah kanmah Hakha khuahlun nih phaisa kan chuahpimi hi tinghnih le 50 leng cu a kai lai tiah ka ruah. I khatluk khan ṭan cu kan rak la ve ko. Thazaang hi kan chuah kanmah nih kan chuahmi nakin chim ka duh bikmi cu mipi nih thazaang hi an chuah i an kan dirkamh tikah hin rianṭuan hrimhrim kha a rak nuam tuk. I kan mipi hna cungah khan kanmah Hakha khuahlun kan mipi hna cung hrimhrim khan lunglawmhnak chim cawk lo zong kha ka ngei ti kha chim ka duhmi si. Mipi um lo cun rian hi kan ṭuan kho bak lo ti kha kei kaa fianmi bikmi si. I cucaah cun an kan ṭhohder i nihin ni tiang kan cawlcanghnak ahhin pakhat pakhat tete thil hi kan hruk dih hiarhiar ko. E kanmah cang te cun kan cawl bak ti kha vun chim ka duhmi si. A fiang dik maw, Pa Siang? A fiang tuk. Ka ruah lo leng pi se nan cawlcang na vun chim tikah khan te zei kan ti lai sangkhat bantuk ka palh lo cun sangkhat hei ti ko ning law nanmah kulun sangkhat nih kum khat chung i ting hnih le cheu hrawng hna nan vun chuah khawh cu a tlawm lo taktak mi khi si. Na chim bantukin na mipi hna nan sang hna mipi hna rak ngai rak kan ngai mi nan um ahcun lawmh lo awk ṭha lo kan i lawm tuk timi kha vun chim ka duh i rian tam tuk nan ṭuan timi kha tuzan ah hin hi bantuk bia kan ruah ti khin te zapi zong na vun theih awk ṭha ngai ngai si kan i lawm tuk timi te kha vun chim ka duh i Chikkhat te kha Salai le kha biahalnak kha ka vun thlen ta lai i mah khan na vun ka peh piak ṭhan te lai cu te. I Bawi kha biahalnak si rih lo in warm up ca bantuk ah vun chim ka duhmi cu Hakha atu hi Hak hi bantuk in Hak zeitin te lai Hakha ṭhangmi kan interview hin upa deuh in sawm mino deuh sawm Hakha zeitin na na ti bantuk hi ka hal tawn hna i an ka lehmi khi aa dang cio i ngaih nuam ngai. Nang hi tah Hakha hi zeitin na ngaih bik bawi ah na leng na chuahnak zong cu sau i zeitluk in dah Hakha na tlaihchan timi te kha tawite van kan chim ta tuah bawm mak ca. Hello, siseh. Ka lawm. Hmasa bik ah hi bantuk caanṭha a kan petu kan Pathian a min ka thangṭhat cun Hakha Sport Team a kan tawlrel piaktu kan u kan hawile Pa Siang Siang Kung le a hawile pawl cun Pu Chan Awi Thang CNN Live ṭha tein a kan thlah piaktu team siseh, cun Hakha Sport Team North America nan zate cungah lunglawmhnak a hlei in keimah pumpak in ka nei. Upat zong kan upat hna ti kha chim ka duh. Hi Hakha hi Tangriat ka si hnu in ka rak phan. 2008 ah khan Hakha kan rak phanh kha si. Hakha kan chuak nain Falam ah ka pa kha rian a rak ṭuan tikah Falam ah kan rak um i Hakha kan rak kir ṭhan kha 2088 ah si. 1988 ah khan si. Kan rak phanh kum bak ah khan a khin ka si. I Hakha ka ngaih bik khi Kan Hakha te i kan ngakchiat lio va kan rak pelnak, atu Rungtlang ralkap an rak um hlan khi va kan rak pelnak le caw kan rak cawnghnak si. Cun nga kan rak sionak pawl si. Khikhi si ka tlun ṭhan nai a hnu bik ka tlun hi 2018 si i tam tuk aa thleng cang. Va kan rak pelnak pawl kha cu le nawi kuang hrawng kha cu inn le lo a khat dih cang i Hakha hmanh khi a kan palh cang kan va tlun ahcun kan inn pawng hna zong kha an rak i thleng dih ti bantuk kha si. A bik in Hakha kan ngeih bik cu mah ka i hramlak kan rak vah nga kan sionak te hna va kan rak pelnak kha a philh hrim ka philh kho lo. Cun kan tirawl Kan tirawl a thiang tuk ngai i mah tirawl sabuti ko hi Hakha ka phanh ahcun sabuti ko hi ka ngai i sabuti hei ti lai rawl te mu ka hrum-thu hna hi a duh ngaimi ka si. Khikhi a si. Hakha ka ngaihnak bik kha cu mah pawl kha an si. A zual ngai ko khua caan te ah khin cun. Siseh seh kan i lawm kha tunai Rungtlang kong na vun chim i si ruah si ko e vun pe ka duhmi cu cheukhat nih Rungtlang khi kan ram ṭha selaw CNA ralkap khem ah kan ser la law lai timi an um. Cheukhat nih cun Rungtlang cu aa dawh tuk i tunai na vun chimmi kha hlan lio i original bantuk deng te khan te khi aning tein ho paoh nih khan Hakha ngeihnak kha atu bantukin zei kan ti lai kan kan mitthlam mi a luan cimi kum 20 30 lio rungtlang khan ser ṭhan u sih phak bantuk in te phak bantuk tu khan chokhlei par te hna zong vun cin chap ve te bantuk maw dawh deuh te tu ser i national park bantuk i ser a duhmi an um i phun hnih an um tu hi ka ruah te khin CNA lei ralkap a ṭan deuhmi nih hin cun CNA ralbawi chiah ding si CNA sakhan chiah ding si ralkap dirhmun khin ti bantuk chimmi an um i nangmah nih hin tah zeitin na rungtlang ti khi atu bantukin kan i chawh tawnnak kha ralkap nih atu cu an lak dih cang caah khan a zoh zong kan zoh kho ti lo kal zong kan kal kho ti lo si ko hmai le kan ram hi teinak kan banga ti khin zeitin dah saduhthahnak na ngeih? Ah, ka lawm mah na ka halmi cu saduhthahnak khi ka rak nei bakmi si saupi. Zeidah ka rak neih bik ti cun kan ngakchiat lio ka ti tikah kan rak tlangval ka kan i zem lo lio si kan ti lai cu tlangval kan thiam ka hrawng kum 15 kum 16 hrawng kan si. Mah lio ah hin ralkap an rak um rih lo. Hi Hakha hrawng i November, December, June, July, August, September i thlaruk chung kan ti lai cu fur a vun ruah vun ko bakin khin Hakha ahcun Rungtlang rak kai si, tlang kan kai rak ti si hna i nungak tlangval pawl mu mah cun biaknak lei a kai min um nubu lei Khrihfa lei mah lakah Hakha tlangval nungak pawl Rungtlang kan rak kai hna i hla kan rak sa hna kan hla sak hla an rak phuahmi hmanh pawl hi atu tiang ka philh kho lo kan chia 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 lam zong hi ka rak thiamnak cu mah cu si. 48 46 ti non stop hna kha kan chai kan rak lam hna. Vawlei cung ah hin kanmah le kan ram tawk ah hin khuanuam taktak khi Hakha Hakha mi ca hin khuanuam taktak event kan rak neihmi khi a rak si. Mah cucu Rungtlang rak kai si nungak le tlangval zong kha mah khan rak i duh dih kha si i khi nungak tlangval ca hrim khan a rak ṭha. Cun khuaram pakhat nih atu cu American kan um cang hna i vawleicung ram kan tlawnnak kip i khuaram pakhat ah hin khua khuakhat an ser tikah hin a herh bikmi hi park, national park kan ti lai cu. Mah le lentecelhnak hmun mu khi pangpar dum fing le tlang hi hmasa bik ah khua town planning ah hin aa telmi si. Kan ram mi khi ni cheucheu khi ralkap nih khin a kan tlaih bal i a kan hremnak hi kan vun chim ṭhan te lai i ni cheucheu an um te Rungtlang zeimlo lei ah khin mah cun Rungtlang a kam i Zarbual a chak ah khin a hlan cun Ṭhohhlan an rak um i Ṭhohhlan i battalion 28 battalion an rak um. Mah zong ah hin a rak kan tlaih bal i khika hna pawl khi a hlan kan ngakchiat lio cun khikha rak um lo i fingtlang rak si i chokhlei par hna A bik in bingbir par kan ti lai cu. Tu ahcun bingbir par hi an rak tum i a tlang hi a rak i dawh tuk. Kan ram hna hi democracy kan ngah lai i kan ngah tik i planning kan ser ding si ahcun atu na vun ka hal tik khan fiang tein kan kei ka ka duhmi cu Chin National Defense Force headquarter kha cu a herh lem lo. Ralkap headquarter te hna hi ram ṭhangchonak ah khuachung ah an um bal lo. I kan kan Hakha khi ralkap eh kan timi khi kan hrawh dih ko lai an inn vialte khi kan hrawh dih lai i hlanlio i Hakha nakin a ṭha deuhmi kha kan ser lai. Vawleicung i khuanuam mi National Park Hakha National Park kan ser ko lai. Lo le Rungtlang National Park khan kan ser khawh ko. Lo le atu i kan ralkap pawl nunnak a pemi vialte CNA, CNF in siseh, atu CDF in siseh, kan ralkap lai tonbia vialte aa rak i thawhnak vialte i khi atu in Maryland kan umnak hi Maryland si i ralkap American ralkap pawl ral an tuk i an thih tikah an i zemlo military cemetery an chiah bantuk khi an nih balte cu thlan hmun lawng si loin khin museum bantuk mu landmark pakhat ah khan chiah i khi piah kan ti lai cu Chin Revolution piah hna khan ser ding si ko National Museum bantukin khakha tampi kan chanthar mino pawl he kan i ceih te hna lai khakha cu kei kha kei ka duhnak cu mah ṭhawng ning kan ser ah rungtlang bak khi cu a kan hrem tuknak khi i nuamhnak le kan ram raldonak hi National Museum ah le National Park ah ser hi ka lungchuak ngaingai ka cak ngaingai mi khi si. Siseh kan i lawm tuk. Atu cu Pu Kem hi ka vun sawm ve tuah lai saduhthah ka nei cio i amah zong kha Pu Kem hi zong kha zaangfahnak tein Hakha mah le atu nai i Salai vun chim bantuk khan nang ta Hakha khua khi zei bantuk ti khi dah na vun ngeih tawn caan ah America na phan cang i America nan ha ngam thai lai ma ti bantuk Hakha kong he pehtlai in lunglennak ti kha tlawmpal te vun kan chim piak ve law. Cun Rungtlang kong zong kha zeitin nan ruahmi hna ma ti bantuk te kha vun kan ruah ve ta mah kha ngaih nuam ngai ngai. Kei hi cu ka lawm taktak. Kei nih hin chunmang khi cu tampi khi cu ka ngei kho lem lo. Ka ngeihmi cu kan ram hi cu a ṭhat ahcun American nakin kan ram chung ah khin Halkha tlang ah khin nuamhnak khi ser rih sehlaw American nakin a ṭha deuh lai ti khi ka hmuh ning si. Zeiruang ah ticun kan tlang sangsang khi anmah bantuk zuannak atu i kan kal tawnmi Tennessee nuamhnak te hna bantuk zuannak le khi citmi phunphun sernak ah khin Halkha nak ṭha deuhmi hi khuazei khua hmanh ka hmu hna lo. Atu nannih nih cun nan vun thei lai lo. Timit dong Timit dong Chuncung ram tinak hrawnghrang i farkung tlang vialte khi hiti i citmi pawl nuamhnak kha vun um sehlaw kan Lairam ah hin cun a tling dih hnga khi bantuk si law a nuam taktak ding si. Cu lawng si rih loin Tita chak Halkha tlang khi Sapha tlang khi nan hmuh ko khi Thantlang ramri he kan i ramritnak tlang khi Maka tlang te hna i ka khi ka cuanh tik ah a ṭhat ahcun zeitluk khin dah mah bantuk nuamhnak hi ser u silaw a ṭhat hnga ti khi ka saduhthah a si. Tlun ti cun kan ram a ṭhat zongah kei hi tlun len cun vai kaa ti. Zeiruangah ti cun asinain a um cu ka va um peng lai i ka rak kir ṭhan peng lai. Ka hin timi khi ka saduhthah a si. A tlun len khi cu zei khom paoh siah ka te hi cu cawhnuk le khuaihli a luannak ram hi cu kir tak ka siang ti lo. Khuasik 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 caan paoh va rawlnak lawng hman na timh cang te tu he. Siseh siseh kan i lawm kan i lawm si. Amah le ruahnak cio si ṭha tukmi si. Tu bantukin Tuzaan ah a kan zohmi unau hna nan cung kan i lawm tuk. Atunai zong kha kan naunu nih sawmnak rak tuah i kha hin zel peknak Hakha khuapi vennak caah phaisa rak pek peng khawh a si, rak ṭheh peng khawh a si timi te kha vun chim ka duh. Atu nai te kha rak ruangmi hna nan min ka vun chim ta lai. Hmun ceu, hmun ceu POD ah te zakhat na rak rawn kan hmuh kan i lawm tuk timi te kha vun chim ka duh. Cun Manglian an i 50 rak rawn kan i lawm taktak si. Cun pengkam le fangkul rak rawn kan i lawm tuk timi te kha vun chim ka duh. Tu bantukin kan fanau le an her tuk caan ah hi bantukin dollar 100 50 nan si khawh tawk cio ti nan vun pekmi an ca santlai tuk khi si man tam tuk man khi si timi te kha vun chim ka duh. I a tlawm ti bi khi um lo tu lio ahcun fang hra zong santlai fang 20 zong santlai kan hnu zar kan chawnh mi hna kha zeidah nan herh ka ti hna emergency zeidah nan herh ka ti hna i ralkap pawl kha phone kar kan rawn piak law ka ti ko cu telephone kat te kan herh an ti ko cu telephone kat tham cu dollar 100 ni cu tam tuk man rawn khawh mi si i kan i lawm tuk timi kha chim ka duh cun nai zong khan varong khan tampi a kan au piak i kan i lawm Hakha Rungtlang au thong thei rih lo mi vialte tharing vun thei ṭhan u cun hmailei ah pehtlai khawh peng kan si state 50 USA ummi vialte state tam deuh ah upa kan um dih pehtlai khawhnak kan um dih cun kan mah hi Friday le Sunday zan paoh hika hein kan rak live kan rak i thlah tik khan pehtlai khawh peng kan si timi te zong kha vun chim ka duhmi si karlak te khan pehtlai khawh peng kan si timi te kha vun chim ka duhmi si. Ke kan fanau le zumh awk an tlak interview tampi kan tuah hna zeitluk in dah an biachim an holhrel zapi in theihmi hna si zumh awk tlak lawng tein si mi fel lawng tein si timi te zong kha vun nawl ṭhan ka duhmi si kan i lawm. Cun live kan thlah piakmi CCN cungah hin lawmnak cu chim peng hau live thlah chung cu chim hau cun kan napa leng cung tlang si zong ah nan cungah kan i lawm tuk timi te kha karlak khan vun ten ka duh nan mah thawng in mi tampi na kan zoh khawhmi si timi te zong kha vun chim ka duhmi si karlak tiah. E, atu cu se hla ngeih hi kan vun hla kan ngeih lo nak sau ngai zan hnih hrawng hi hla lo ka skip ka live show kha ma kha atu cu Rebecca kha hla pakhat te kha vun sa than ding ka vun sawm ta man hana man lo sola khan. An aw te tlau Rebecca an aw mi. Sorry, ole, sorry. Zoom atang hian kan ti nasa ta vang hian in ka theihnghilh thut thin a. Yeah, Kawl hla ka rawn sa phawt anga Burmese in chuan nakinah hun a la awm anih chuanin Halkha in pakhat ka rawn sa leh dawn ania aw tun chu Kawl hla. Hemi hla hi Chidet Town Chin Town Dan tih a ni a. A hla phuahtu hi Salai Tawna a ni a, Salai Tawna hi ka pu a ni a, hemi Hakha atanga reh hla vak lo Satawm khua a awm seilian a ni a, a phuahtu hi Pu Salai Tawna hla phuah Chidet Town Chin Town Dan ti a ni a. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကလောမေ Kan lawm tuk lawmnak kut van bengh piak ta usih. Se ko hele dang khan vun lang lo screen kha vun lang ta kut vun beng ta usih bukhatin. A tha tuk atu nai kha Se Rebecca nih hla kan sak piak i hika hin Indiana in Zephai khuami Run Cung Sang kan timi pa kan naupa nih dollar 200 a rak rawn timi te vun chim kan vun beng piak ta u. Cun Hakha hlan lio kan ti lai cu te Hakha muidawh simi Zing atu cun na tung sang dollar 500 bak rak rawn kut vun beng piak ta u sih. Kan lawm taktak si i tuzaan zong kan ngaimi hna mi tampi nih kan ngaih minung 203 ah cun minung 50 ta nih rak rawng tu i kan nau le kan fa nau le bawm her tuk lio si i keimah pumpak ca bawm kan halmi hna si lo timi zong kha vun chim ka duh caan ah cun keimah ka life in mi bawmhnak hal bal mi ka si lo Pathian dawtnak in te asinain tutan Hakha CDF kan nau le ralkap ca lawng hin Khrihfabu zong bawmhnak ka hal a khua zong ka hal keimah ka khua zong ka hal ka chung le sin zong ka hal hna i a ruang cu ka ningzak lo a herhmi si kan ram dothlennak ca teinak kan hmuhnak ca a si ka ti caah khan. zei kan ti lai khi sawmnak te bawmhnak hal tinak man in ka sawm hna ka ti la ma ka bantuk khan te rak thawh cio rak tel cio ko kan nau le bawmh phun se i Hakha CDF kan nau le ral tha bak he tu zong ruat tu Rungtlang tiang ma kan kai cang te an ihnak khi Rungtlang buk an buk khi Rungtlang in ti mengli menga a hlat na lawng ko cu Hakha meithal tha mi cun kap hna selaw phak khawh mi dirhmun a um mi si thihnak he nai tuk mi um mi si te khan kan fanau le ca tang ko ti kha keimah he ka au ve mi si kan i lawm timi kha chim ka duh. Tuzan ah phaisa rak ṭheh mi hna unau hna far le hna Pathian nih thlua in chuah ko hna seh, in kawl holnak ah thluachuah pe ko hna seh timi te kha vun chim ka duh mi si. Ka lawm. Si ki biahal duhmi dangdang zong kha hika hin Salai siseh, Pu Kem Hnin siseh, biahal nan duhmi hika kan nungak nu siseh, rak hal khawh si comment ah khan ti. Lairam lung nih comment a ṭialmi belte kha cu kan zum pah si sai lo. Se kan i lawm. Ye tu cu Pu Kep kha bia kan van ruah ṭhan lai. I atu lio CDF kan dirhmun kan nau le kan fanau le dirhmun hi te ko i an hmuh ning ah mu a hmaan te chim ko lai na na ruah na ruah ning bantuk an si ma a kan nau le cu ka ruah nak in an cawlcang ning hi ka lungkhan si deuh lo hi nak in hitin um deuh hna sen ti ma si lo le a an cawlcang ning hi ma te pong cu si timi te kha lungthiang te na vun kan chim kho lai ma na hmuh ning kha? Se ka lawm tuk. A chim khawh diam keimah ka hmuh ning cu. Keimah hi ka ralṭha ngai ve keimah le ka cangte cun tiah ka ruah. Cun cucaah cun khua hi ka ruat lengmang. Atu zong hin keimah le ka cangte cun khua ka ruahmi cu ka ralṭha ngai rua ti khi kaa ruah peng ko. Asinain hi bantuk kan ram ah ralkap ṭhalo nih an vun kan uk tikah uknak duh lo ruangah mi vialte mipi zapi hi bantuk i kan um tikah thihnak lohnak kan phan. Cun nihin ni ah a thimi hna siseh, vei ah a kutke tlamtling lomi minung zong an tam tuk cang i hi zong hi hika hmun te hin upatnak ka pek hna. Ram le miphun caah hi bantuk i an dir ngammi hi cu an vei ka fok tuk hringhran hna kei cu. I zeidah ti ahcun ralkap kum sau taktak meithal ṭhaṭha a ngeimi, zei bantuk meithal zong a ngei dihmi, ṭheng zong ngeimi, raldonak helicopter vanlawng zong a ngei dihmi minung an thawkka te i meithal pakhat hmenh um lo i bomb pahnih cio an i sanh i mah i ralkap a fuh ngammi minung hi cu kanmah Laimi lawnglawng kan si. Laimi hmanh ah vei a hlei in kan kaa dang cu tampi ka vun thei lo kanmah Halkha kha ka theih bakmi hna an si. Cucaah cun mah nak ralṭha deuh minung hi hodah um hnga ti khi ka ruahmi si. Ka fok tuk ning hna hi cu vei upat zong ka pek tuk hna. I cucaah cun zeipaoh si ah nihin ni ah mipi zapi te nih ṭan nan la i zeimawzat te cu meithal zong funghreu te zong nan zalhpiak khawh hna, kan zalhpiak khawh hna, zeimawzat te cu an i tlaih. Asinain ralkap caah cun makha cu santlaimi pakhat hmanh si rih lo makha. A tam tuk hringhran kan i duh rih. A tam tuk hringhran kan i duh rih. I hihi kan ralkap hna hi kanmah nih kan dirpi hna lo ah mi zei nih dah a dirpi hna lai? Makhakha kan theih ding a hmasa bik ah ka duh ngaimi si. I kanmah nih kan dirpi hna lo ahcun khuazei nih dah dirpi hna lai? Kannih Kawlram chung a ummi kan si. Kawlram ralkap nih an kan doh tikah khuazei hmanh ah dirpitu kan ngei lo. Khuazei hmanh in bawmhnak funghreu cawknak bawmhnak zong a kan bawm hngami an um lo nihin ni tiang ahhin. Cucaah cun mi vialte mipi kan zapi tein hi funghreu cawknak hi cu mah le sian tawk loin a si khawh chung a si khawh chung in ṭan kan lak i vei ah kan naule hi kan dirkamh hna hau ko ti kha ka lungput bik si kei cu. Cun vun bet chap ka duhmi te cu kanmah le kan sian tawk hin Kawlram ralkap hi kan tei hna hnga maw? U le nau hna, fak deuh in khua hi ruat ko tuah hna usih. Fak deuh in khua hi ruat ko tuah hna usih. Keimah in i thawk seh, kan zapi tein kanmah le kan sian tawk te i phaisa kan thawhmi hin Kawlram ralkap hi kan tei kho taktak hna lai maw? Khua ruat khomi vialte rak ruat hmanh u. Kum saupi ralkap zeizong vialte a ngei dihmi ralkap hi kanmah le kan siantawk te hin kan tei kho hna lai lo. Cucaah cun thazaang tampi kan chuah hau. A dih a dongh tiang hi thazaang tampi kan chuah hau ti kha vun chim ka duhmi si. Kan naule upatnak in kan naule kan ti hna i kan u le zong nan um sual zongah vun ka ngaithiam u. Kan naule nan tha chia hlah u. Zeitik hmanh ah nan tha chia hlah u. Nanmah caah rian kan ṭuan peng ko. Kanmah le kan si khawh tawk in mitku vuai lo le thadih zaangba ngai in lungrethei ngai in khua kan sa i kan cawlcang ko ti zong kha vun chim ka duhmi hna si. Nan thaba hrimhrim hlah u, nan thaba hlah u. Hmai ah ṭang chin hna u sih. Thazaang ṭhawng chin hna u sih ti kha vun chim ka duh sau nawn tein siang ka lawm. Siseh ṭha tuk sau lo sau lo chim thluahmah lai. E a se comment hi a kan pemi kha um chin tete kha cu ka vun lak pa e te ka mit a tong mi do kha ka vun lai comment hi ka hin Ceu Van Par pa nih a vun ṭialmi cu Hakha hi te Hakha kokek lungput kan thlau hau Hakha peng huap in khua kan ruah deuh hau cu lo cun kan ṭhawng chin lo lengmang lai te. Si keimah ke hmuh ning ahcun Hakha tuna zong ka chim bantukin Hakha i kan pu kan u le zong nih chim tawnmi cu Hakha in ṭha ko in te an ṭha ko an ṭha ngai te ka hmuh ko. A ruang cu Pu Lian Uk te chan lio kan pa le chan lio zong kha MP rak i cu tling ko cu. Ka chim mi cu Zophei pa si ko cu mu ai bur. I atu NLD chan zong ah nizan ti ni ah Pu Zo Bawi te hna kha bawi an i chuah ko. Kai chim duhmi cu Hakha pawl an thinlung pu ṭha la law ziru an si ko le cu. I an ṭha ngai te hei ruah ko toinak an te. Hmailei zong ah ṭha chin i dawt chin lengmang lai holh holh mi vialte lai mi cu aa daw ding kan si ko hna timi te kha keimah ruahnak te kan leh ve comment si za mu ka lawm timi te kha van chim ka duh. Atu hi khual kan nei i Salai na hawipa rak lut kho lama zaangfahnak tein. Luh khawh dawh si rak lut kho ko le. Okay. Salai Bawi na hen a hawi ruah lo pin a hawi pa rak kan leng e tu he. Intro vun kan tuah lo nang mah kha rak luh khawh cun. Ka van ca ka van kuat ta le mu. Ma. Okay. Tunai comment te kha vun chim ta chikat te tawi te vun leh ka duhmi cu kannih Hakha hi kannih ka ti tikah kanmah lawng hoih si loin miṭha kan si. Ya ticun kan ton bia hrimhrim ah um. Rungtlang rungmep ti kha rak um i khualtlung daw hna law mipem daw hna law timi hi Hakha nih kan rak i naih si. Kha tikah Hak tahchunhnak ah Malaysia ka rak tlawn tawn ahhin Malaysia ah khin peng dang tlang tete mu mi e peng zong siseh Senthang peng zong si hna seh cun Thantlang peng te hna zong nih hin khuacaan ah Christmas cu anmah pengtlang an tuah. Kannih Hakha nih hin Hakha khuachung khuahlun a ummi mu cun Hakha peng paoh i ummi nih hin Hakha peng Khrihfabu ti tuah hi Hakha peng Christmas cu ti bantuk hi kan rak tuah bal lo. Zei ruangah cun khuapi mi kan rak si tikah khuapi kan si ruangah ti si loin midang nih an tuah ahkhan cun ṭha ko nain kannih khuapi lungthin kan neih kanmah nih kanmah kan i ti ahcun mi an rak lut kho lai lo timi ruahnak hi ho cio nih rak neih si tikah hin kan khua kan ram ah rak rami paoh hi na kan uk na kan hruai dih ko. Hakha i mirum bik le khuabawi rak ṭuanmi atu i Pu Siang a chim bantuk khan kan in vok ko hna, na kan hruai ko. I American bantuk kan si. Tahchunhnak ah vun ti ulaw mah tluk Mirang nih blue blood an i ti Obama bak khi kan president si ko kha mu. Mah ca cun Hakha peng i Thantlang peng te bik tuk loin atu cu Chinmi bak in kan dir hrimhrim cang hna hau i thar in zong khakha vun bet ta tlawm te ka duh i ka hawipa rak ra lai i amah hi rak lut cang ma lut cang lo tu nai kha a ready ma Pu Siang. Ka thei lo. a rak lut a ready cang ko nain. Amah kha Oh, Jelson ka khan a rak lut te. Amah nih amah mui lang kho lo. Sorry ngai. Oh, van lang kha van lang cang. Hi, good morning, Jelson. Thank you. This is your time. Chikkhat ten amah vun chim hlan amah a van chim hlan te amah kong he chim ka duhmi cu keimah ka sia rak si keimah ke Thailand ram i siang ka rak kai lio i Mekong school ah hin Oh, tuan deuh rang tuk in ka vun chim sual mu. Atrai International School ah hin anih hi B BIG kan ti le cu Bank Information Center i Asia Director rak si tikah anmah pawl nih hin training a rak kan pe. I ka saya rak si tikah khan a hnu ah ka hin siang ka rak kai. Maryland i siang college ka rak kai lio hin amah hi ca kan i pehtlang lengmang i anih hi Maryland ah hin rian a zung a rak kai. Zung a rak kai tikah atu i a fawinak vun chim ning law Kawlram i vuanci pawl hi training rak pemi an si. Nainganchia i vuanci Daw Zin Ma Aung hei ti le Fulbright Fulbright scholarship a ngahmi pawl hi amah kam organization tangah hin training rak pek hna i Kawlram i lutlai in tampi a theimi si i Kawlram tampi a kan bawmh khawhmi si. Cu lengah Hakha hrimhrim rak phan bal i hawikom ṭha kan si nihin chun cun ka sia in hawikom ṭha kan si ti te kha chim ta ka duh i Laimi kan hawile hna sin zongah mipi nan zate cungah kan palhnak kan chim palh sualnak um sual sile hmasa bik ah rak kan ngaithiam mu ti kha kaan nawl hna. Thank you, Jelson. Again, this is your time and then just whatever you feel comfortable and thank for your encouragement. Okay, thank you, Salai. Good morning from Manila. Can you hear me? Yeah, good morning, good morning, good morning. Good morning. Okay. We can hear you, sure. Go ahead. Thank Okay, so good morning from Manila. Good evening in the US. I am honored to join your meeting today. Even if we're joining from different parts of the US, Asia, and other places, we are coming together over one shared dream, which is supporting the struggle of local communities in Hakha, in Chinland, and in Burma for continued struggle for dignity, the right for peace, democracy, and better lives. When my friend and former student Salai asked me yesterday if I could give a short speech for this meeting, I asked why and for what purpose. But knowing him, I know that when he approached me to come to an event with people I do not know, I know that it's for good intention. An intention which is bigger than him. It's for ethnic Chin people in the diaspora who continue to defend their people and their motherland from the abuses of the Tatmadaw. I know that the fight for independence for your people, for your cultures, and natural resources requires collective effort from you in the diaspora and from the international solidarity movement. I am happy to be part of this international solidarity, and I have two reasons why I am happy to be part of your event today. First, this is quite personal. In 2013, I went to Hakha. Although I had never been to Hakha before, my friend Salai introduced me to a very kind pastor who I met in Yangon. Riding in one bus in a small passenger vehicle, I believe that was a Japanese old bus. We traveled there for 2 nights, 32 hours, and I have seen many parts of Chin State before arriving early morning in Hakha. You have a beautiful land with many forests, crops, and free flowing rivers. I like its cold weather, the upland rice and vegetables around Hakha. I also like the delicious breakfast and lunch in small restaurants in Hakha that were frequently visited. I was also invited in the house of another pastor who told me that he studied in one of our universities in the Philippines, and he gave me this delicious red wine that he himself manufactured. I especially like the open market in Hakha, where I see the diverse, colorful agricultural products and delicious food from various ethnic groups. I also learned that Hakha has a huge potential for ecotourism because of the wonderful features of your climate, your land, and your cultures. What I have seen is in Hakha is your living cultures, your self-sufficiency, and your ability to maintain your food security even in difficult situations. I also attended a prayer mass and was introduced to the lead pastor, who kindly met me with a traditional tea. It's a brief stay, but I felt the strong unity of people in Hakha, strengthened by their faith and common dreams. I believe this is one of the deep reasons why, no matter where you are, whether you are in the US, South Korea, Malaysia, in different parts of Europe, you still hope for the better future of your very first home. That is why this international solidarity is my own way to express my deep support to your struggle in the struggle of your people. Second, I started working in Myanmar in 2005. Since then, I did work with many indigenous people, ethnic groups, local communities, NGOs, and even some reformists in the civilian government. I also did work with the top university scholar from Macquarie University, where I also studied, advising Myanmar democratic movement and policy reformists. I have seen the entry of the World Bank, the Asian Development Bank, the Chinese companies, the multinational companies that have seen a huge potential for investment to help with the economic development in Myanmar. So, having watched the flow of investments in development projects by various financing institutions like the World Bank, the Asian Development Bank, what I see is the international community believes that your country has huge untapped potential to improve the local and national economies in order to create economic opportunities for the youth, for the small business, for farmers, for women in other sectors. But we know that the best resources of the country are your people, the young generation. I personally have seen how many young leaders, young professionals, and students are the main assets of the companies, of the government, and the financing institutions. Without them, their investment cannot prosper. I have had the opportunity to work with some of the best minds, the best talents from Myanmar. Many of them are also from the ethnic groups. For example, Mo Thon Ong. He's a Fulbright scholar in Cornell University. He was also my former research intern when I was working in the US. And he eventually became my staff when I moved back to Indonesia, and he became the country manager for a New York-based organization that is focused on oil, gas, and mining. And we worked together to help with the reform of the mining, the oil and gas in Myanmar. Now, he is the Deputy Minister for Electricity and Energy under the Shadow National Unity Government. He worked hard not just to educate and guide government reformists to reform the energy and mining sector using data, using science, using good dialogue so that Myanmar people can benefit from these precious resources. But because of the coup, and because he, along with many other young people, refused to let the Tatmadaw control everything that they work hard for many years for reform, he himself decided to continue the fight by becoming a member of the National Unity Government. This is the same experience of my friends and colleagues, such as the current Minister for Foreign Affairs, Daw Zin Mar Aung, and other talented young people who studied abroad, who returned with the same passion and international experience to be part of the solution. But now, their efforts have been constrained by the illegitimate military dictatorship. But like you, they continue their fight for their own country by fighting in different ways but with common dream. Restore the faith for real unity government, the struggle of young people and the other ethnic groups for democracy, peace, and development for the people. As such, I am happy to join and express my strong solidarity with you. Long live for your struggle. Thank you. Thank you, Jelson. Thank for your wonderful message. Sau ngai a chim tikah khin tawite hin leh khawh kaa zuam lai i a tawi khawhnak chung in kan leh lai. A ngaih zong rak kan ngaithiam mu. Ya ti ahcun amah hi Kawlram ah Kawlram democracy ca in rian nganpi rak ṭuan ah rak kan bawmhmi si tikah khin a theih a ruah zia zong rak kan thei u ti kha kan nawl hna. Hmasabik ah 2020 2013 ah hin Hakha ka rak phan bal ee ti. Hakha hi motor he tin ka rak ra i Hakha i aa dawhnak le kan tirawl thawtnak vialte hi ka rak hmuhmi si nan khuaram ah ka rak phan bal. Cun Hakha pastor cheukhat hna hi kanmah kan ram Philippines zong ah sianginn an rak kaimi mah zong cun kan i kom i Hakha i kan tlaihchanmi hna ram nan si. Ti Kawlram kong hi 2005 ah Kawlram hi ka rak ṭuan hmasa bik. Kawlram kong hi biatak tein rian ka rak ṭuan i Bawi cakate bawi cakate vun post ta lo. Rebecca nih khan an holh khan ka vun tawite ka vun chon ta la te vun chon ta la. Oh, okay. Siseh mu. Ngai ta. Hello, siseh. Ai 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 tawi lutuk ai i thu sei hnu ah pawh ka sei thei tho lo. Nga ka vun chim ko a um lio si. Okay, Mr. Garcia, it's really good to meet you and to hear from you. I just want to try saying something in Tagalog. I lived there for a little bit, so magandang umaga po. Y salamat sa lahat ng ginagawa mo para sa aming mga tao. Thank you. Thank you. Thank you. Rebecca, thank you. Kan i lawm. Philippine holh na thiam ngai ta. Oh, mah kha si 2005 ah hin Kawlram rian a rak ṭuan thokmi kha si. Kawlram i siangngakchia pawl a hlei in khi 1988 siangngakchia pawl le Kawlram chung i ca a rak thiam deuhmi Fulbright scholarship a rak ngahmi pawl American ah ca an rak cawng hna i mah cu keimah World Bank Information Center Washington DC ah hin ka zung ah hin training ka pek hna i internship an rak kai i ti. Mah chungah Kawlram ah atu NUG vuanci pahnih hna hi an i tel i pakhat cu Maw Tun Aung si i hliasih kan ti le electric le simanking vuanci a ṭuan lio si. Cun pakhat cu atu i Dozin Ma Aung an timi nainganchia vuanci hi keimah nih ka training hngami si. Laitlang in nan harnak, nan rian ṭuannak nan harnak vialte kan theihpi hna i hmailei ah kan umpi hna lai, si khawh chungin ka ṭang ve lai timi he forhfialnak a kan pek kha si. Elaw, mah vial cu si. Siseh kan i lawm tuk. Bawi hi bantukin Rungtla au thong ah ramdang mi kan hawikom simi zong nih bantuk te siarnak te nan tuarnak nan innak ramdang mi cio an si ko nain kan i tuarpi ve hna timi lungṭhat lonak rak langhter caan rak pek ca kan i lawm lawmnak khan rak kan chim piak te. Cun phaisa rak rawngmi hna nan min ka vun chim ta lai. Kan i lawm taktak si timi te kha vun chim ka duh. Tuzan ah phaisa rak pemi nan zapi cungah Bawipa nih thar thluachuah pe ko hna seh. Atu nai i Zinghniang, nunu Zinghniang nih zanga rawnmi kha amah min lawng ka chim, an pa min ka chim lo e. An pa nih sik sual le Ṭial Peng timi khi si ti kan theih dihmi si Hakha a Ṭial Peng te family kan ti lai cu ni khan dollar zanga an rak rawn. Cun hika hin CCN hika hi CCN CCN le a kan tawlrel piak pengmi CCN hi bantuk live thla ko ding in a kan sianhmi a kan onmi chanchan nih khan dollar 500 mah belte cu Rebecca nih khan hla ṭha te a kan sak piak rih hau te e dollar 500 bak chanchan rak rawn kan i lawm tuk chanchan timi kha chim ka duh ani hi phaisa rak ṭhi pengmi si cun hi kan thanghlei min in dollar 100 a rak lut kan i lawm tuk. Cun hi kan Helen ni Chinpar nih dollar 100 na rak rawn kan rak hmuh kan i lawm tuk timi kha chim ka duh. Cun Tin Fam Thlia dollar 50. Cun Jonah Ling dollar 50. Cun Sui Ann Par dollar 50. Cun Tialrem dollar 100 an rak rawnmi ṭha tein kan bank ah lut kan i lawm tuk timi te kha ka lak te van den ka duhmi si kan i lawm tuk Bawipa nih chuan pe ko hna seh. Ti atu cu Rebecca kha la si sak piak dingin hla ngaih kha kan van duh i tu kha kan van sawm ṭhan ta. Na aw te kha. Ah, sorry lutuk ka thei ngil zel lo hrethiam rawh u. Ah, ni e Hakhala pakhat ka rawn sel ngai tui ka in reng mai a ka hrawk ana deuh tawh a chuvangin a sana lai velah te ka tlin lo na awm chuan lo hrethiam ula. Poi lo, poi lo, competition lo, everything Ni e, ni e, dik lutuk. Ah, zantin deuh thaw hi kan thei tawp in Chin TV ah kan lo zai char char tawh a. Mahse unaute hmun hrang hrang ram hrang hmun dang dang kan ram chhunga unaute pui na ah chuan in tel zel ka duh bawk sia chuvangin theihtawp chen ka rawn zai leh anga a hla hi Mizo hla a ni a Mizo hla kha Hakha laiin an let anin ka hria a nang thang that tih a ni. Kan khualtlawnnak vawlei hi Ngaihchiatnak hmun men a si. Lawmmi phan tawn hmanhsehlaw Ṭahnak nih a phan ṭheo tawn. Ngaihchiatnak le lungdonghnak nih a ka kulh lio caan ah aho nunnak dah hna ngam kho lai. Minung chung i thil phan hi minung khuakhannak si lo. Jacob pa Pathian lawng hi khua kan khan piaktu a si. Kan tlangbawi Jesuh thawngin amah cu kan pa a si. A dong kho lomi Dawtnak cu sunparnak kan pek. Na hmaika khukbil in thangṭhatnak kan pek. Ka fimthiamnak vialte he ngaihchiatnak ka ton caan le lunglawm lio caan zong siseh, nangmah thangṭhat hi ka duh bikmi a si. Na sunparnak kawl loin nang rak in thangṭhat hlah ning. Hi thlarau sifah nih hin khoika lam he na zul hnga? Nang Pathian nung cu na si, zeizong cung i nawl ngeitu na si lo ahcun hna a ngam lo. Sunparnak kan pek, na hmaika khukbil in thangṭhatnak kan pek. Ka fimthiamnak vialte he ngaihchiatnak ka ton caan le lunglawm lio caan zong siseh, nangmah thangṭhat hi ka duh bikmi a si. Maw hawi dawt na ruat bal maw? Minung kan rak sem ṭhan hi a kan sertu thangṭhat in a sunparnak phuang awkah amah ca i pe in a sinah i pumpek in a rian thiang lawng ṭuan ding kan si. Sunparnak kan pek, na hmai. ka kuk bilin thang na kan pek ka fimthiamnak vialte he ngaihchiatnak ka ton caan le lunglawm lio caan zong siseh nangmah thangṭhat hi ka duh bikmi a si. Nangmah thangṭhat hi ka duh bikmi a si. Pathian fakin om rawh seh. A ṭha tuk, ṭha tuk, ṭha tuk. Se comment tampi nan rak ṭial kan i lawm bak se. Rebecca aw ṭha. Rebecca aw hi keimah zong ka thei bal tuk lo. Kan nidang e sakmi kha cu nidang e nidang group pi va sakmi kha cu a group dang si kan mah group ah voi khan na sak se. A aw ṭhat tu zan lawng bak ka fiang aw ṭha bak se hmailei zong kan som lamang te lai. Chalo bok si, chalo bok si, zei bok si, zai thiam bok si ti kha su. Na mui mui Bok si vialte, bok si vialte kan di ko khau siang kan i lawm tak. Mizo na rak thiam bik ne. A tha to tha to. Kan i lawm taktak si i hmailei zong khin kan sawm pah lengmang te lai si Laimi cu Chinland kan timi khi zei kan ti lai khi Falam i na va kal le Tidim peng vialte Kalaymyo Tahan vialte khi a huap chihmi si Chinrun tiang khi Chinland timi kan i timi khi mah khi si Rebecca te Tahan lei deuh a ummi si na te hmailei ahcun kanmah Chinland timi pakhat ah fun kho te ding kha dream kan neihmi si timi te zong vun chim ka duh. Kan lawm taktak si timi te kha vun chim chi ka duh. A caan nei ahcun hla kan ti cu si a kan sak piak te le takau. Hla hla ron hla ka saka paisa ron thun a om kha i sain ka hria a. Oh, an request ya. Oh, Chan Oi Thang ti si te. Chan Oi Thang. Oh, si. Oh, an hnenah lawmthu ka sei lawk them. Oh, vun chim ta tha tuk va tha tuk. Le Than Oi Thang i cungah lawmthu kan sei tak zet a. Keima zai ngaihthlak tur chauh ni lo hemi kan ram tan le a bik takin Hakha ram tan a i ṭanna zong zong le i paisa thawhna ah te ka lawm tak zet a. Tuna kan group hming pawn lawmthu kan group ka ti ve ringawt in group ah ka rin in tel ringawt. Zanin a group hming pawhin lawmthu kan sei duh a Pathian in a let tam takin i hnathawhna te le i kalna i awmna piangah malsawm rawh se ti kha ka rawn sei duh e ka lawm e. Se bak kan i lawm tuk fel bak se keimah nih lawmnak chim hau lo bakin van chim kan i lawm tuk fel tuk kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh. E biaruahnak ah kan van pe hna lai hika hin kan i lawm tuk fel bak se keimah nih Pu Kiap Hning kha biachimnak ka van in pek ṭhan lai i atu bantuk tuzan zong hi Pathian nih mi lungthin a rianṭuan i phaisa tampi kut an rak samh a hlei in zaanghlei an rak cawi tawn an i chim bantuk khan zei kan ti lai atu hi keimah zong na ka chim tawnmi cu phun dang hin ka ruah tawn cheukhat nih cun na bia a ngaih nuam lo timi zong an um ka ti tawnmi cu dollar zakhat luklak hin cun ral hi kan tei kho lai lo ral ṭhawng tukmi an si mah caah cun kan i hnek deuh hau tiah ka rak ti tawn. Kan hnulei zong ah ka chim voi voi thum hrawng ka nolh cangmi cu hi kan kan naupa leng cung tlang zawn hin live a kan thlah piak i a live thlah nai kuar ngaimi cu kan far le tete ke nutung no tete zong si nungak zong si lai thuam hi an bizu khat lak bak an chiah an pon hruk cawk lo maw minung pakhat hin tuah 20 tuah a tlawm bik nei mi tuah nga cun sele tuah nga tuah hra tuah 20 dress an nei cu dollar zakhat zani thum in cawk thluahmah sina tiin Hakha caah CDF ralkap ca ti cun ne har ngai zakhat hrawng hrang man in ke chuah har ngai mi tampi nung me tunai na vun chim mi te kha ka vun uar ngai ve na vun ka bawmh kan te le chu te i mah kong he pi tlai in zeitin dah hak zeitin dah Hakha peng vialte zong in si Hakha khua min si zong ah cun Hakha cu kan capital Laimi Chin State capital si bantuk Laimi dangdang zong nih zeitu na kan ṭan herh ko tu tan ah hin timi te kha na thiam khawh chung khan vun kan chim piak ding ka vun in sawm. Ok, siseh ka lawm. Eh, zei paoh si ah kanmah le kan ruah ning cio le siseh ti kan duh ning cio khan kan hun chim lai i a sau deuh sual si zongah vun ka ngaithiam mu law. Eh, keimah ka ruah ning cu atu lio hi bantuk i kan ram thil a sining ahhin Kanmah le kan sang cio le kanmah le kan khua cio le kanmah le kan veng cio hin cun hruaitu kan um hlan ahcun kan rak ṭan ding si ko ti kha a pakhatnak ah ka ruahmi si. Asinain hi bantuk in hruaitu kan hun ngeih ko ti khin cun hi ah hin kan zapi kha peng he Halkha chung i ummi dihlak a sangsang kip hi vun i fu usilaw kanmah tu nih hin ah khuate dang vialte tu khi bawmhnak khi pe kho ding dirhmun khi kan dir ko ti zong kha kei ka hmuh chihmi si rih. Atu ah a lettalam in vauruang lei tu nih khin vauruang cung zong hin lawmhnak he chim cawk lo ka ngei. Vauruang tu nih khin anmah tu nih khin khuate in khe Kawlram zapi te a cunglei in khen khe khen an kan vei i atu nihin ni ah Hakha zong kan phan. Hi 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 keimah ka hmuh ning i cun kan Halkha i a ummi kan peng le kan tlang vialte le kanmah Halkha khuachung i ummi dihlak hi lungnget tein kan dirh a si ahcun vauruang nih an thil vialte hi pei kanmah nih kan tuah hnga dingmi thil lawngte khi si ti kha kei ka hmuh ning si. I nihin ni ah kannih tu cu tuah lo khan anmah tu nih an kan tuah i a chel cang ahcun vauruang lei tu khi a dohmi zong khi kan um pah men lai ti zong khi keimah nih zumhnak ka ngei. Chim duhmi cu matikhin minung kan lungthin aa khat lo. Sihmanhseh nihin ni ahcun nang e kei e tiah kan ti awk si lo. Kaa khat i pakhat ṭan lami hi kan zuan hnawh i kan dir ding si ko ti kha kei ka hmuh ning si. Amah belte Pathian theibu tein rian ṭuan hna usih. Phaisa a tawng a thammi kan si, phaisa a tlaimi kan si. Pathian theibu te le Pathian ṭihzah bu tein rian kan ṭuan a si si ahcun kan hramthawk a ṭhat i kan donghnak tiang a ṭhat ahcun hmailei ah rianṭuan a kan chang dingmi zong ca zong ah khin fawi tein rian khi an ṭuan khawh lai ti zong kha zumh zumhnak he cun keimah ka hmuh ning si. Cucaah cun aho cio paoh rian kan ṭuan tikah kan fel lo ti kha kan i ti bia hrimhrim si lo. I hmailei ah zumhtlak tein mipi nih a kan zumh ning in mipi caah rian kan ṭuan ning, khua le ram caah rian kan ṭuan ning kha zumhtlak tein Pathian thei bu tein ṭang hna usih ti kha ka duh bikmi si. Atu ah Halkha hi kan peng le kan tlang vialte hi Halkha CDF atu i a kan hruaimi ahhin biatak tein kan i fuh i thazaang kan chuah si ahcun tei ding kan si lo hi. Tei ding kan si lo. Nang he kei he kan i ti awk hrimhrim hi si lo. Tei ding kan si lo. Tha ngei taktakmi kan si. Cun nihin ni ah vun bet chep ka duh rihmi cu atu a kan hruaitu Vauruang, Rungtlang Authawng a kan hruaitu upa vialte nih kan philh lo awk zongah ka duhmi cu atu dothlennak a dongh zongah mah kan i hruainak hi dong loin kan i hruai lai ti kha chim ka duhmi si. Dong loin kan i hruai lai, kan i futum hna lai i kan ram hi cozah hmanh nih serpiak kan hau lo ti khi kei ka hmuh ning cu si. Atu ah Halkha peng, Halkha khuachung i a ummi dihlak nih biatak tein atu bantukin ṭan kan lak a si cun Halkha khualipi ser khi cu vei kan i harh tuk lai lo ti zong kha vun bet chep ka duhmi si. Cucaah cun u le nau hna, tuzan caan ah chim ka duh bikmi cu kan peng kan tlang, kan sang kan veng timi kha kaltak in kaltak tiah kaltak dih ka ti lo. Hika pi ah hin thazaang chuah hna usih law thazaang kan chuah dih hnu ah kan kanmah le kan sang le kan veng cio kha cu thalhei deuh tu kha cawipiak awk an um cun kha kha cawi hna usih ti khi kei ka lungput bik cu si. I tuzan caan ah hin hi bantuk rian a kan ṭuanpiak tu hi an rak um bak lo hi a ngaingai kan ti ahcun Halkha ah hi bantuk Halkha huappi i a kan hruaimi minung hi a pakhat men nan rak um bak lo. Keimah kaa theih kaan nihin ni tiang hi kaan thei bak hna lo hi. Kei cu i keimah ka hruh bia zong si lai, san ka tlaih lo bia zong si ko lai. Asinain kaan thei bak hna lo cun ka thei bak lo. Mah le sang cio cu kan i hruai ko nain Halkha huappi in Malaysia tlawmpal te kan i hruainak lawng si HP H timi kha kha bantuk lawnglawng kha si i hika kan phak hnu hin a um hrimhrim um lo. Cucaah cun hihi Zei khom paoh siah u le nau kan zapi Halkha peng a tlang he zei e ti um lo tein i fut hna u si law thazaang hi chuah hna u si law hi kan dothlennak hi cu kan i foih deuh ko lai ti kha keimah nih ka ruahnak si. E, ka chim sualmi um a zong ah vun ka ngaithiam hram u ti kha chim ka duh. Kei hi bia chim balmi ka si lo. Hi bantuk in hawi sin zong ah bia chim balmi ka si lo. Ka thiam lo, ka hngal lo, kaa theih tuk ko asinain tuzan caan ah upat bu tein hika hin an ka sawm ve caah keimah caah cun thideng in ka hun tetmi khi si. A ruang cu hi bantuk biachim hi cu ka ṭih bak. Asinain khual le ram ca ka ruah ruangah atu zan hi ka vun i tenh ngammi si. E zeihmanh kha si lo. Keimah nih ka tuah khawhmi khua le ram caah a um lo caah hi bantuk te tal hin khua le ram te hi ka dawtnak te hi vun langhter ve ning ti kha keimah nih ka lungput le ka vun ruahnak cu si. Pa Siang na chimmi kha ka vun kheng ma? A ṭha tuk, a ṭha tuk, na khen tuk ca si lai. Comment a tam ngai. Comment tam ngai nan rak timi cu a hmaan tuk ee, ṭha tuk ee, ṭangṭual maw law ṭha tuk ee. Pu Kep chimmi kha ṭha tuk an ti ko hi ta. I ṭha bak si ko. Taktak na vun chimmi kha a ṭha bak ko hi ka na kan ngaitu mipi sem nih khin a ṭha rak timi an rak tam ngai kan i lawm tuk timi kha ngaitu hna hi bantukin zei kan ti lai Hakha tutan ah hi bantukin ral a tho kan ti lai cu ti hmaan ti ral thawh a si ca khan i thah i nawn se ral thawh mi nih hin atu nai i pu ke pe pu ke phin vun chimmi kha cu hlan ah khan cu pikpa kan um ko zong khan atu ral thawh mi nih a kan funtom kan ti lai cu ti a kan funtom i Mirang nih unify unity in ti makhai dawtnak deuh zong kha chuahpi tiah keimah pumpak zong ka ruah. Hi ral thawh ruang hin pakhat le pakhat aa thei bal lomi zong tampi kan i thei hna. Cun atu ah a dang cu chim lo hi kan Salai le nangmah hmanh kha nan Salai a nu le pa cu na theih tukmi si nain nan i thei lo cu kha bantuk kha biaruahnak siseh rian zong keimah pumpak hrim rian tampi kan ṭuan ṭi hna ti khan ti pakhat le pakhat i theihnak le i dawtnak hrimhrim kha a karhtermi si rianṭuannak a timi kha el awk ṭha lomi si timi te kha vun bet ka duh kan i lawm tuk. Hmailei zong ah tunai i hika hin Pu Kep Hnim a chim bantuk khan a ngaitu vialte hna zong nih hmunkhat ah zeitin rian kan ṭuanṭi khawh lai. Hmunkhat ah rian ṭuanṭi timi hi kan ngakchia lio ah Myanmar phasa kan cawn ciami khi si ko chim sermon um awk um lo. Bible ca zong tampi um natin a har ngaimi si thil a har ngaimi thil si asinain tutan tal ahcun mah kan tuah khawh tawn lomi kha tuah i zuam si timi te zong keimah zong kan vun pe chap ka duhmi si ka lawm taktak. E zaangfahnak tein Rebecca kha caan na ngei ma? Tari lo. Um tari man adang nangmah khan na bat deuh cun tlawmpal te break kan pek ta lai ka ti. I i mute tlat. Pakhat ka mute le pakhat ka lo an mute thei zel a. Oh. Nia sakarem chan in ka sa thei to tho ne keimah zawk in a tuk zing daruk vela hna ka kala ngai to na chu wangin. Ani tuan in siseh atu nai kha hla bak kha request ani tuah ṭhan i te dollar 500 bak gen atu nai na sak mi kha ka vui lo te ka vui lo ti mi cu mi zawl na thei ma. A poi lo ti ni maw? Ni lo ni lo ka kham lo. Ti dei run zai kha maw kham lo a run ti non le run ti. Ti o ngai ta kha le chang ani cu cu 500 dollar 500 an request an tuah i atu nai hla kha ka kham lo ti kha ka vui lo kan ti. Oh, ka vui lo. Okay. Mo vui an te vui ti cu kham mo mi zo ne an ti mi kha si. Oh, oh. Ala kham cia lo la ngai ngai thlak le chang ni cu kan lawm le tu kha dollar 1000 in son sak la lawm kha. Eh, lawm om lutuk e Pathian nih malsawm mi rawn se. An hla thlan kha mi chat box an ron dah hi ni tro sun cheu hla kha niam. Link kan ron dah hi. Hla sa hla request mi kha zangfahnak tein. Ani ani link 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 ta na mi kha nin ka hria. Oh, okay. Ani chuan oh. Ma kha si. Sun cheu hla ma? Sun cheu hla te kha sak. Okay, i thei dawn em? Oh, sun cheu hla a mawi sin sin ding lai ron ti khan ni. Siseh kan lawm bak se Rebecca um ta ri na sak hlan tia kan lawm taktak i atu nai chim bantuk khan rian tuan ning sa khan na saupi zong tel duh ko na te tu zan a program a thai a te taktak mi si e asinain a pa he kan kom cha khan a pa ne vun fial hram mi si i ama hrimhrim me ama hrimhrim me a fel ko i sa ko lai ka te Rebecca he ko i kan zuam na zuam na caan na peknak cu kan i lawm tuk atu zong kha tisa din cuahmah Tu ka hrawng din lo in hla ka sa e ti mah bu in te Hakha bantuk atu bantuk rung tlang au thong rak tan ca kan lawm bi. Atu cu sun ceu hla vun sak lai i rak ngai u sih. Ka lawm. Ale ni e hemi hla hi a dik tak ka sawi chuan ka nu in sarawh min tih kha nia Chin TV ah khan a hmasa ber a ka sak kha ka nu request a ni a ni hnih chung vel khan ka ngaithla a ka thiam dan dan khan keimah in ka play ve mai a midang in midang te tan lunglenna leh kan ram min ngaihtirna leh midang te tan malsawmna a lo nih phah hialin ka hria a chu chu keipawh ka lawm em em mai a zanin a rawn request nawn pawh kha i chungah lawmthu ka sawi takzet a Pathianin a let tam takin keini mihring in a kan pek theih loh chu malsawmna i chungah vur se kan ram leh kan hnam tan a ai nasa zawkin i pek zel theih nan malsawm che rawh se. Sun cheu a hla a mawi sin sin ding lai rawn in rawn request angin ka rawn chang. Caan tawite nan nei caan te hi Lairam hrang ṭuan ve u la. A mawi sinsin ding lai rawn. San a thleng zo na nunau pawl dawtnak zianghman a um lo. Nun man nei lomi maw na si? Caan a thleng zo na nunau pawl nan hrang zianghman a um lo. Nan mai ni kel maw nan si? San a thleng zo na nunau pawl dawtnak zianghman a um lo. Nun man nei lomi maw na si? Caan a thleng zo na nunau pawl nan hrang zianghman a um lo. Nan mai ni kel maw nan si? Tlangsang dawtnak par an par lo, huatnak par a tam sawn. Dawtnak a um lo lai rawn kan dam zi. Huatnak lampi lam ding a um lo, lam kel lawng a tam sawn. Riahsiatnak kan lamzin tluan a sau. Caan tawite nan nei caan te hi dawtnak pangpar nei u la. A mawi sinsin ding lai rawn. San a thleng zo nan khua lampi nan hrang zianghman a thleng lo. Nun man nei lomi maw na si? Caan a thleng zo nan khua lampi lamtluang zianghman a um lo. Nangmai ni keu maw nan si? Tlangsang lampi fe na ka tluang lo, chiar bek lawng a khat fawn. Lamdang a um lo lai rawn kan lamzin. Lampi a tluang nain lam tluang a um lo, lampi dang a um lo. Riahsiatnak kan lamzin tluan a sau. Caan tawite nan nei caan te hi. Lairam hrang ṭuan ve u la. A mawi sinsin ding lai Caan tawite nan nei caan te hi Lairam hrang ṭuan ve u la. A mawi sinsin ding lai ro. A mawi sinsin ding lai ro. Kan lawm taktak se, kan lawm taktak se. Lawm thu kan soi duh lawk a. Zeimlo Rebecca hi nan theih ding ahcun advance in ka sawm bak lo mi hi zing in talai. Nizan tlai pi a ka chim nihin tu zing lawng ah ka chim mi si. Maw zingka te ka chim caan nizan ah khan cawngia hmanh ah ka rak ṭheh lo aa tel lo. I tu bantuk in last minute bak ah ka sawm te khan te a usiang aw si khawh tawk in kaa zuam ko lai e kan bawmh ko hna lai tiah rak ti ca khan kan lawm tuk. I hi bantuk caan chim cia lo midang cu a cu ti na kan chim lo i e zan hnih zan thum tan advance na kan chim lo ti bantuk aa kel mi nan tam pa ngai cang. Hakha hlasa thiam pawl hmanh khi mu tahchunhnak ah Yani cu mising deuh si ko bu hmanh ah khan kan vun sawm i atu hi nan theih bantuk in tuzan hin mah Chin TV ah minthang thang Benjamin Sum te pawl he hlasa ding in aa timtuah cuahmah bu ah khan hi bantuk in kan sawmnak Rungtlang au thawng kan sawmnak kha a rak kan cohlan ca Rebecca na cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thlua in chuah ko seh hmailei ah kanmah cio zong ngaitu vialte zong Lairam ca kan ṭuan chinchin lai timi khan a hla na sak ruang khan thazaang tampi kan ngah timi te kha vun chim ka duhmi si. Kan i lawm taktak. Ka lawm e. Pa siang a poi lo chuan in na tu zing na ka thaw ngai ka chau tawh bawk sia. Lawmthu sawi pahin ka mang tha mai dawn cheu a poi lo chuan zan dangah i sawi ang khan program a remchang zel ni chuanin kan ti ho chho zel anga kha tan kan tan kan la chho zel tura ka beisei a zanin atan chuan online atanga lo thlir tu te zawng zawng pawh inchungah lawmthu ka sawi duh a hei an la online zel dawn nih ka ring an la live chhung zawng chu tanpuina neiin donate chho zel ang u tih kha ka rawn sawi duh pahin mangtha tih ka sawi duh a tichuan good morning, good afternoon, good evening khawiah pawh kan awm chuan eng ramah pawh lo thlir ila kan zavaiin chibai ka buk vek a cheu ka lawm e. Siseh kan lawm tuk. Siseh kan lawm tuk. Zingka tein rianṭuan ding si. Zingka tein deihlan tho ding si. Rianṭuannak kha ka theihmi si mah bu khan rak kan tanh kan i lawm. Hi atu cu Salai kha nangmah kha si nangmah lei kha bia ruahnak kan van nei ta lai. Atu nai Pu Kep Hnin ne khan tu bantuk mipi sinah zeitluk na kan ṭan hauhnak ti bantuk kha vun chim ve cang i nangmah pumpak zong le ta zeitin deuh in dah tu hi ral cu tu hi doh kan i thok ka bak khi kanmah lei nih cun zei kan ti lai kan ready kan kan doh hna lai tiah kan i tim zong si hrimhrim lo. Kan neih lo bu in kan min hmanh ah khan Chin hak zei kan ti lai CDF timi cu defense timi kha level lawng aa defense mi emergency defense bantuk tlai ding kan si sinatein a kan nam tuk cang caah khan zeitluk na mipi lei nih kan ṭan hau timi kha na thiam khawh chungin na thiam tawk tein te zei kan ti lai Hakha peng vialte tu kum in chim bantukin Hakha mipi hna Hakha peng vialte Laimi vialte sinah biachahnak te kha forhfialnak vun kan nei ve ta law tiah kan in sawm. Hello, ka lawm. Eh, Pu Siang Kung le atu i online ah kan zohmi nu le pa, u le nau lai hritlai hna. A bikin ramtang lei i kan nau le CDF team le CNF chung zong nih tampi na rak kan zoh hna i nan cungah nan rianṭuannak thisen nunnak thisen pek in rian nan ṭuannak cungah pumpak hrimhrim in upatnak kan in neih. Pathian zong nih kan hi kan dothlennak a hmaanmi kan dothlennak hi a kan umpi lai i teinak, zalonnak, democracy kan hmuh hrimhrim lai ti hi cu zakhat ah zakhat a fiangmi si. Nan tha rak ṭhul hlah u, nan hnulei kan um bantukin a herh ah a herh ningin kan rak ṭuan lai timi kha hmasa bik ah chim ka duh. A pahnihnak ah kei hi bia ka chim lonak sau pah cang i ka holh zong a hak. Ha tikah hawi duh ningin bia ka chim khawh lo sual ah a ngaihzia tu rak ka thiampiak u law zapi keimah a palhmi cu keimah palh si lai ti kha nawl kan timh ta hna. I mino deuh kan si tikah hin puarhrang deuh zong in ka chim caan um sual lai. Nem tein ka chim khawh lo caan zong um tikah ngaihzia tu rak ka theihpiak u law lungsau tein rak ka ngaihpiak u ti kha nawlchap kan duh hna. I vawleicung tonbia kan zoh tikah vawleicung ral civil war a sau bik hi Vietnam le Taluk an si kum thongkhat an i tu. Sinain Kawl siangpahrang nih a kan uknak tonbia kan zoh ṭhan tikhan kum a thong in a si. Kawlram mi hi mi ṭhangcho ngaingai an si i an uknak hi sawsawh in zoh ding si lo. I khi tikah sal uknak le hrem hi thiam takmi an si. Burmanization kan timi Kawl nih uknak hrawhnak ding hi kan thlik kan kan thlik le kan thisa tiang a lut dih cang tikah thil hmaan kan chim kho ti lo. Thil dik zong kan chim kho lo. Cianphan te hna khi thiam le fim ah khin kan rak rel i hihi kong te hi vun hlat hlat hlanh deuh in chim ka vun i tim lai i nihin chun kan dothlennak ah hin kan tan dih hau. Tangka tangka thazaang hi tangka ṭuan khomi nih tangka tam deuh nan thawh lai. Company te hna neimi sushi American ahcun sushi te hna neimi nih hin le chicken farm te hna neimi Cun atu lio cu restaurant tampi Laimi kan nei cang i personal business tete neimi mu Pu Siang te hna zong hi personal business a neimi an si. Cu hna pawl nih hin tam deuh nan thawh zongah kanmah bantuk a lohtama kan ti lai cu sehzung a lohtama nih tlawm deuh kan thawh zongah khan thachiat ding si lo. Kan miphun kan dothlennak thisen dothlennak a herh hrimhrim si. Thongkhat a thawh kho men um bantukin fangkhat zong kan thawh ah men a nei hrimhrim timi te kha hmasa bik ah hihi kan dothlennak phaisa hrimhrim a herh kan thawh hrimhrim herh timi te kha chim ka duh. A ruang cu nihin chun kan kaltakmi ramdang ummi kan si hna lengah ramdang kan um in kan ṭuan khawh komi cu kan phaisa kha si, kan ruahnak kan fimthiamnak zong si. Cu bantukin ram chungah hin kan nau le mino tete kan fanau hna nih thisen pek in an nunnak pek bak in rian an ṭuan tikah hin hihi hrimhrim i nang na dir i na thawh lo in naa tel ve lo si ahcun na ningzak hrimhrim lai. Na ningzak te le naa phrung lai. Na chungkhar te zong in na lungchung te naa phrung te lai. A rauh hlan kan ram democracy a ngah tikah hin kan va tlun tik zong kan ningzak ziar te lai. I ka hin Korean kong hi ka uar ngaimi si Asian i mi pem pawl lakah transforming kan ti. Transforming timi cu Mirang holh ka van hlan i i thlen kha si. Kan nunphun i thlen kha si. Korean hi 1950 ah ral a tho i 1953 ah ral an rak dih. Sinain North Korea le South Korea ral an rak i tuk tikah hin Korean tam deuh hi American an rak phan. An rak phan i cu lio ahcun Mirang pawl nih hin sal lungthin an rak nei, sal an rak zuat lio si. Black kan ti lai cu minak pawl kha Mirang le minak tiin thleidannak an rak ngeih lio si. Kannih Asian mipem pawl ca cun mah minak pawl nak kan rak niam deuh. Kanmah living standard class timi ah hin miniam taktak kan rak si. Mah ahcun Korean pawl hi an rak phan. I Korean an rak phan i American ram cu cawnnak ṭhat tikah ca an cawng i kum 80 a rauh hnu ah nihin cun Korean ram cu vawlei cungah top ah aa chuah. An technology a sang bik ah aa chuah. Ni chun ah Korean TV, motor, electronic kan hman lomi um lo. Cucu ram ṭhanchonak an rak kal i an rak i transform mi kha si. I hika hin vun lut ta ning law kirmi 2015 lio hin Kawlram peace talk ah hin kan rak i kal le Kawl pawl nih hin a kan hmuhmi Laimi a kan hmuhmi hi a kan zem lo cang. Ramdang kan tam tuk tikah hin atu i Kawlram chung i ralbawi fa le mirum fa lawng hi American ca an cawng kho i nihin chun ah Laimi a thong in thong tampi American kan um, Europe ah kan um, Australia kan um i vawlei cung i a ṭha bikmi fimthiamnak Laimi nih kan nei. Hihi kan neih ka Kawl nih a celh hrim a celh lo. Kawl ralkap hrimhrim nih Chin timi hi a celh hrimhrim lo. Cu tikah hin nihin chun ral a kan tuk tik zong a kan khangh dih, a kan thah dih, a kan cik dih. A ning cang lo minung aisik ralhrang nak kan sual deuh a kan ṭhuatmi hi celh lo tuk i ramdang ummi pawl rak hrawhhral khawh le a kan tuah khawh lo tikah mah i a kan lehrulhmi phun dang phunkhat khi a rak si. Anmah i an method an rak hman lengmang mi khi a rak si. Hihi Kawl pawl an thiammi si lo. Vawlei tuanbia kan zoh ṭhan tikah Hitler nih hin Jew pawl hi a rak rem hna lo. A ruang cu American kan phanh hnu lawngah Jew pawl Bible ca kan zoh tikah hin Jew hi Khrihfa an rak i kehnak sinain Jew lungthin taktak hi American kan vun phanh i rian kan ṭuanṭi hna i Jew pawl he kan um tik hna hin tampi ka vun hmuh ve. Jew pawl cu anmah le anmah an i ṭanh tuknak ah hin huat an thlai personally chim ahcun. Sinain zohchunh awk tlak an si hrimhrim. Kanmah Laimi pawl nih hin Jew pawl hi kan i zohchunh ding tak ding ah tahchunh ka duh ngaimi cu anmah le anmah an i ṭanh tuk. Anmah le anmah an i support tuk. Anmah holh le anmah ca an i support tuk tikah Hitler nih khan a huat tuk hna mah kha. A rum bik le a thiam bik an si tikah a celh in a celh hna lo, a tlaih hna. Europe ram ummi vialte Jew pawl kha a tlaih hna i Auschwitz prison an ti, Auschwitz Poland ram si rua kha ti. Mah thong a rak thlak hna. Hika Europe ram hi vur a tam tuk, horha tam tuk nak si. A rak tlak hna tikah Jew pawl cu Baibal ca Farasi kan nei. Mah bantuk i an lungput kha kha chim duhmi cu Farasi lungput si loin Jew pawl hi miphun dang pawl hi cu miphun niam ah komh lo ding miphun ah hin an rak relmi an si. Cu a si tikah mi thilpuan, mi rawl a ei duh bakmi an si lo. Fir cu chim lo, hrokhrawl cu chim lo, mah tluk in a uahmi an si. Cucu an lungthin cu hmasa bik ah Hitler nih a rak hrawh dih. Zeitindah a hrawh dih? Rawl a pe hna lo. Khuasik lak vurtam lakah angki puan hruk ding a pe hna lo. Cu tikah Jew pawl minung a fit bak, a fel bak mi an fir. An angki nih fir piak, an khuasik tuk an celh lo. An pawṭam tuk cang i midam lo an luak an ei. Cucun an lungthin hi hmasa bik ah gas in a rak khangh dih hna hlan ah hin Jew pawl hi an lungthin hi Hitler nih hin a rak hrawh dih hna. Fir dihnak, hrawhhrawl dihnak lak lungthin kha a rak chiah dih hna. Cu, cu lungthin cu, cu tactic cu nihin chun Kawl Min Aung Hlaing te Kawl pawl nih Burmanization kan timi pawl nih hin an rak nei. Cucu Kawl tuanbia in ṭha tein ho paoh nih hin ngiatthlai khawh a si. I Kawl tuanbia hika hin thil pakhat a simi cu Laimi ah hin ralkap tampi kan um, khua kip ah hin an um. A bik in kan Lai ralkap CNA, CNF an si. Sinain nihin chun ah hin kan ral tuk ning hi tampi kan hoih, kan peng le kan tlang kan holh hoih in a kal tikah hihi thil dik ngaingai simi Pathian nih a kan pekmi unique kan ti lai cu pahran le kan neih cio kan holh le aa dang ciomi holh tein kan i tinhmi Kawlpa Min Aung Hlaing tuk kha si tei kha si. Cucu kan teinak ding ah kan target cu hiti CNA CNF lawng loin Hakha CDF siseh Thantlang siseh Mindat Kawl tiang in khin kan target aa khat i khakha support ding si ko. I tahchunhnak pakhat ka chim duhmi cu Rengkun kal kan duh si Hakha in Rengkun thengtheng kal kan duh ahcun Kalaymyo in vanlawng kal lawng kha Rengkun phanh si lo. Kan college zong in kal ah motor in kal zong ah khan phanh ṭhiamṭhiam si. Motor kan i cit lo ke kan kal zong phanh ṭhiamṭhiam si. Kan i tinhmi kan goal, kan destination kha cu Rengkun si. Cucaah cucu tinhmi aa khatmi paohpaoh kha cu kan ṭanṭi hrimhrim kha hau. Nang Hakha e, Falam e, Thantlang Tidim ti caan hrimhrim si ti lo. U le nau hna, thar in sawm kan duhmi hna cu Kawl kan tuk khawh hna hlan paoh hi cu kan Hakha ram zong kan ser kho lai lo. Kanmah tein zong kan i ser kho lai lo. A ruang cu Laitlang ah democracy kan ngah ko nain 2015 in Kawlram democracy ti si ko nain Kawlram hi vuili hrawng ka rak tlung. Cu ka rak tlun ah hin documentary tuah lawng si loin Kawlram i bawizik zong hi khual ka rak kan tlawnnak hin ka zulh hna i Kawlram vuanci pawl he hin sau nawn zarhkhat hrawng khual kan tlawng ṭi hna le Kawlram mirum pawl. Cu hna nih cun zeidah an tuah ti lungfak ngai in ka hmuhmi pakhat cu Laitlang ah Tamara khi sin ah hin an rak zul hna i Kawlram i Myanmar Naingan Kungte Cimya tin hei ti an fale khan si cang. Tangka an nei billion in tangka a neimi an si tikah Rai Laitlang i project tahchunhnak ah hotel tourism project pakhat kan chuah lai ti ahcun Laipa nih a ngah kho lo. Auction si tikah auction timi cu i cuh si tangka zeizat na chuah khawh lai zeizat na ser khawh lai company staff zeizat na neih tangka capital zeizat dah tangka fang na neih ti tikah Laimi nih kan cheih hna lo. Kawlpa nih Laitlang kha a rak ser a rak ser kan ti ma a ser ma a company leilan khi cu a ngah te a ser taktak lo a hrawh dih tu si a fir dih. Lungfak taktak si. Cu kong cu keimah mithmuh bak i ka tonmi si tikah ngaihchia tuk. U le nau hna nih cun ramkip ah Laimi kan um i kan i fonh ahcun kan khua kan ram kan ser khawh tukmi dirhmun kan si. Tahchunhnak chim ning law half million hrawng kan um Kawlram chungah Laimi. Sorry, Laitlang ah. Tinga hrawng kan si tikah minung pakhat pa ramdang ummi nih minung panga hi rianṭuan lo bakin kan cawm khawh. Dollar si tikah dollar zahnih kan kuat ah rian a ṭuan lo bak ah thlakhat chung rawl ei kho. Cu bantukin Laimi tingkhat kan um cun Laimi tinga hi rian an ṭuan lo ahcun kan cawm khawh bak na. Kanmah salen tein. Cucu rian an ṭuanmi an hmuhmi phaisa cu ṭhanchonak in tampi a karh khawhmi si. Cucu zapi in tuak khawh a si. I ka vun kir ṭhan lai i cucu lio i Laitlang i project vialte hi zei ruang dah Kawl nih an lak ti ahcun tangka an neih caah khan si. Tangka duh ah Laitlang ṭhancho duh ruang i an sermi kha si lo. Cucu Laimi hna, ramkip ummi hna, ramchung ummi hna kan theih hau i kan ram kan ser hrimhrim hau tikah cu hna pawl dirhmun kha kan tuaktan ngaingai hau. Le pekchanhnak te vun kir ṭhan usih law pekchanhnak i chim ka duhmi cu ramdang ummi nih cun kan vun pek ko, online te hna in kan pek. Kan ngamh ngai nain ram chungah hin kan mirum hna, miphun dawmi hna tampi nan um. Pek nan duh tuk ko lai. Cucu pek tikah kan safety lo tuk, kan ṭih tuk timi lawng hi i ruah awk hi nan mawh hrimhrim lo. Nan ralhrut ti kan tinak hna si lo. Sinain lam pakhat te ummi um. Pek khawhnak ding lam pakhat te ummi tahchunhnak te he chim ka duhmi cu Mexican border hi Mexico hi vawleicung lak i American le Mexico border hi vawleicung mi kip lak i luhchuah tam biknak si. Cu ahcun South America ummi pawl, Mexican pawl seh, ramdang i Asia ram i a rak tli duhmi, a rak lutmi, border in a rak lutmi, illegal i a rak lut duhmi mi pawl hi thli tein an rak luh tikah Texas le atu i New Mexico ramri khi nelrawn a si. Cu nelrawn ahcun a cheukhat cu lam an tlau an thi. Cheukhat cu an ti hal, an pawṭam i an thi. Cucu holy water an ti. I ho nih ti chiah kha an thei lo. Ti khi an chiah ko i ti chiah kha cu mah mipem pawl bawmh kha si. American rak rat duhmi pawl bawmh kha si tikah a cozah ahcun ṭayoan si lo. Legal si lo. Sinain tidin ding riahbuk ti bantuk ṭhenh tete hna kha an chiahmi tampi um. Volunteer pawl kan ti le volunteer kan ti humanitarian minung zawn a ruatmi American cu ho paoh ca si an rak pem kho timi a ruatmi pawl an um tampi mi ṭha tampi an um. Cu hna nih cun ti le puan le aa thupmi rawl tampi an chiah. Aho nih a chiah ti an thei lo. Cucun a rak lut i cu in cun a rak lut khomi thlanglei Sautam phate American pawl tampi an rak lut. Cu bantukin nihin chun Laitlang i kan mirum pawl nih nan tangka neihmi hi Hakha i menga mengruk a hlatnak ah ting zakhat ting zahnih ting hra te hna zong i thlauter ko u. Ho ta ti loin kan naule nih an i lak thluahmah ko lai. Mah zong cu idea pakhat si. Cucu Mexican phung. Lo le ramdang nan fale nan zumhmi kha tangka kha rak kua hna u. Mah belte cu kan ṭih deuh nan ti ahcun nan zumh bikmi khongsong pakhat tu kha rak pe ko u. I nan kannih Laimi cu tangka kan pek tikah min langhter kha kan duh tuk tikah khan mah belte cu kan vun cawng ṭhan lai i kan ram dothlennak ding hrimhrim caah lung a fim komi nih khan cun kan pek hrimhrim hau. Tangka lawng ma tiah si hlah. Nihin chun i ramdang i sawm ṭhan kan duhmi hna, cacawngmi hna a hlei in Chin generation pawl Hakha lawng si lo Chin generation educated pawl computer thiammi nan um. An in herh tuk na karate thiammi zong nan um. Nihin chun ah American ah black belt laimi mino tete tampi karate zong thiammi nan um. Rak kan tlung law kan nau le pawl training rak kan pe u. Thil ṭhit nan thiam ah thil ṭhi thiammi thil rak kan training rak kan pe u. Tlun ta chikhat te zarkhat maw zarhhnih maw na caan rak kan pe ko. Nangmah hrimhrim kha an herh. Na computer thiamnak, drone na thiamnak, raltuk na thiamnak American he meithal ral atu thiam lomi kan um ti rua lo. Ram a vaimi pawl ral nan tuk thiamnak meithal nan theihnak vialte kha rak kan kengh u law kan tlun caan hau cang. Nihin chun cu tangka lawng si loin kan thazaang kan nunnak tiang zong in a herh ahcun kan fimthiamnak kan zapin hi Kawl uico hi kan tuk hna hau. Cu lo ahcun a ṭhangcho tukmi kum thong hnih civilize a rak neimi miphun kan ti kho hna lai lo. Pakhat te donghnak ah chim ka duhmi cu a liam ciami kum 30 ah hin Laimi hi nihin chun bantukin a kan tuah lai hi hohmanh nih kan chim kho lai lo. Ramdang ah mah tluk i kan um khawhmi hi Pathian khuakhannak hi kei ka ruah ning cu Pathian khuakhannak dah lo hi cu a si lai lo ti hin ka lung chung in ka rak ruah tawnmi si. Cun hin chun bantukin ral kan tuk cuahmah, a kan thah kan khangh cuahmah. An rak rat pah in khuakip an khangh. Thantlang a ningpi in a kan khangh piak dih. Kan za Thantlang ningpi in vawlei cung a um bal lomi khua ningpi in tlik dih zam dih si. Uico saram vial an hmuhmi an kah dih. Minung nupa ngakchia ti lo a kan thah piak dih. Ai sik nih mi an thah hna khin anmah an duhmi an ti lo cun an thah an, an that hna lo. Al sik hmanh mah tluk ralhrang hmanh nih ni cu an lu zong an tan dih. An mit zong an khoih dih. Cu bantuk ralhrang hna hi kan i tal lo si ahcun u le nau hna Khrihfa kan simi zong hi Khrihfa zong kan si men lo Khrihfa nih a kan cawnpiakmi cu dawtnak lungthin si. Kan u kan nau hna an har lio i dawtnak lungthin kan neih lo si cun Bawipa Jesuh Baibal cacang balte ka thei kho lo i Bawipa Jesuh nih tlangcung ah kan cawnpiak hna lio ah khan A timi cu vancung i na pa ummi Pathian na hmuh lomi cung hmanh ah dawtnak na neih lo cun na hmuhmi na unau ah zeitindah dawtnak na neih khawh lai ti si. Cucu cu bantukin kannih i tluk kan unau kan har cuahmah lio i cucu na kan pek lo cun Khrihfa te hna hi kan i ti ngam hnga ma ti i check ṭhan hna usih tuzaan ah kan challenge bak hna. I kawl ṭhan hna usih, i pur ṭhan hna usih. I tlun zong tlung hna usih. Sal lungthin le ro fapa lungthin hi kan neih hau. Sal lungthin cu fial chommi, a bawipa nih a fial chommi lawng a tuahmi si, a kan sawm hau timi lungthin kha sal lungthin si. Fapa ro, ro lungthin ngeimi, fapa lungthin kan neihmi cu kanmah hrimhrim anih nih a ka sawm ti kha hau lo. Kanmah hrimhrim kan kal hau, kan ṭhuat hna hau, kan cheih caan si. Cu lo ahcun kan ram hi ram ṭha kan ser kho lai lo. Democracy kan timi hi hrawkhrol lawng te si ṭhan lai i vawlei cung i khuanuam bikmi, khua ṭha bikmi atu i ka timi transforming Korea bantuk kha kan ser khawh hrimhrim. Korea cu South Korea hi ka phan lengmang i a ṭhat ning hi khuaruahhar si. North Korea belte cu Kawlram bannak in a chia deuh. Cucu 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 ram si man nan duh. Mah vawleicung i Korea bantukin Laitlang ser hi dah nan duh? I thim hna usih. Kan tuk hna hau. Ṭang deuh hna usih. Ka bia vialte vun fah sual si ahcun ngaithiam u law vial sila herh ning in kan vun peh ṭhan lai cu. Siseh. Alawm. Siseh, kan lawm tuk. Slai, Ṭial Bawi Ling kan lawm tuk na chimmi ṭha tuk. Kan lawm timi kha chim ka duh i caan kha vun zoh pah hau e hmailei zong khan sawm lengmang ding kan si. Hika i ummi kan si ko caah khan Pu Kep Hnin nih khan zaangfahnak tein tawite vun sawm ṭhan ka duhmi cu atu i kan biaruahnak hi kan naule kanmah ramleng i ca lawng si loin kan naule kem i ummi hna zong kan rak ngaih lengmangmi si khan kan naule thapeknak te tlawmpal te tawite va kan ngaih piak ta law tiah kan van sawm. Okay, siseh kaa lawm. Ah, tuzan ah ah zeimawzat cu kan chim pah dih. Asinain ah atu ah kan naule thapeknak. Cun kanmah Halkha khuahlun kong hi ah Nangmah nih na, va, na rak lehmi hna kha keimah nih vun leh ka duh ngaimi hna a ummi pakhat te a um i a rak kan ngaimi. Kannih Halkha khuahlun hi miṭha cu kan si ko. Kan ṭha kan minung hi cu asinain kan lungkhawng. Mah lawnglawng hi si. A ṭhat cu kan ṭha dih. Asinain kan lungkhawng mah pakhat te hi kan ṭhat lonak ma sungah kan ṭhatnak dik. E makha si e. Makha kha te kha vun chim ka duh. E tuzan caan ah ramtang lei in kan naule a kan zohmi nan duh ning zong in bia kan chim kho lai lo. Asinain zeipaoh si ah rak kan ngaithiam u law. Zeipaoh si ah a kan liamtak cangmi zong an um. Cun kutke tlamtling lomi zong minung tampi nan um cang. I hika ram nih hin ram thumnak i ummi nih hin a kutke tlamtling lomi pawl kha biatak tein nanmah kaa te nan umnak ah khan in hmu hna u silaw cu ahcun kan lung zong hi lungfim lomi zong hi kan lung zong hi tampi a fim hnga ti zong kha vun chim ka duh. Nan zapi tein upatnak kan pek hna. Khuazei khuazei i ummi ti loin dothlennak ah kan naule nan zapi tein upatnak kan pek hna. Nan ralṭhatnak zongah Pathian nih an umpi hna i nihin ni tiangah fak taktak in ah nan i tawng pah lengmang ko natein kan nunnak he kan i kah tluk in tampi liam lo. Cucu zei dah si ti ahcun Pathian dawtnak thawng si. Cun nan lung a fim ko natein aa vun in ca chep ka duhmi hna cu lungfim tein khua sau ti ka duh. Lungfim tein ral hi do hna usih. Khuazei i ummi kan ralkap vialte lungfim tein kan ralpi hi do hna usih. Kan hi kan Kawlram ralkap pi hi kan lungfim bu tein do hna usih ti kha chim ka duh. Cun pakhat le pakhat Rak i hua hrimhrim hlah u ti zong kha chim ka duh bikmi si. CDF nan zapi tein daw le rem tein ṭangrual tein kan dothlennak nan lim hlan lo hi nan zapi tein hmunkhat te ah ṭang peng u ti kha vun chim ka duhmi si. Kannih lei nih a zeihmanh kan tuah khawhmi um lo. Kan tuah khawh bikmi cu hi bantuk i bia va chim le cun phaisa kan thawhmi hi kan tuah khawh bikmi si. Kan nunnak in kannih lei nih cun a pemi kan si lo. Kan ngeihchiah kan chawva te lawnglawng in aan bawm khomi hna nan si. Nanmah caah cun chim tlak lo te khi kan si. Nannih cu nan nunnak nupi le fale innchungkhar kaltak dih in zeitluk in dah nan nu le nan pa an rak har lai ti zong kha a tampi ka hin keimah nih cun ka ruahmi si. Nu le pa le chungkhar a cawmmi minung hi a kan theihmi hna cun nan tam deuh. I cucaah cun zeitluk in dah an har lai asinain mah bantuk hmanh kha ruat lo tein khua le ram dawtnak he ral nan do tik ahhin Pathian tu nih in umpi hna seh. Nan dothlennak a tlamtlin khawhnak dingah a kan biakmi Pathian nih aan umpi peng ko hna ti zong kha vun chim ka duh. Nan lung hrimhrim dong hlah u, nan lung dong hlah u. Kanmah lei zong kan lung dong lo. Atu hi cu kan i thawkka bantuk a khin ruat peng hna u sih. Nizan ti ni tein kan i thawk timi kha ruat peng hna u sih law ṭangrual chinchin hna u sih ti kha chim ka duh. A liamcia caan ah kan khualipi a simi kan Thlantlang zong an lak. A ngaingai ti ahcun kan i relh hlan ah mah Thlantlang kha an lak tiah keimah nih cun ka hmuh ning si. Biatak tein kan i relh i kan runven hlan ah kan Thlantlang vialte kha an kan duahpiak dih. Mah khakha a ngaingai ti ahcun biatak tein vun i veng dih hmasat usih law lungfim tein rak ṭhu diar hmasat usih law kan Thlantlangpi kha a him rih bak hnga ti khi kei ka lungput si. Asinain zei kan ti lai kan lungthin a reng deuh ti kha keimah nih ka vun hmuhmi si. I zeihmanh kan ngeih hlan ah a ṭhami zong zeihmanh kan ngeih hlan ah kan thilpuan kan i tlaihmi ṭukmaṭek te zong a ṭhami kan ngeih hlan ah khakha kan rak ti sualmi te a si i kan thlantlang vialte cu an kan hrawhpiak dih cang. I cucaah cun a tangmi kan khualipi Chinram ahcun hei ti ko usilaw Falam, Halkha, Thlantlang hi kanmah he kan i naih bik ahcun mah pathum hi kan khualipi si. Cucaah cun hihi a dih hin cun a dih ko. Khuazei hmanh khi a tangmi si ti lo. A hlei in kan Halkha pi kha kan zapi kan ram si ti kha vun sawm ka duhmi hna si. Kan naule nan cungah tampi kaa lawm. Pathian nih in umpi hna seh. Nan lungdong hrimhrim hlah u. Ramdang i ummi nan unau nih kan in ṭanpi ko hna, kan in ṭanpi ko hna, kan in dirpi ko hna timi kha chim bu in ka bia ka donghter. E nan cungah kaa lawm tuk. E tuzan a kan zohmi mipi nan dihlak cungah thazaang a kan pemi nan zapi cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei ti kha vun nolh ṭhan ka duh. Zei kan zei paoh a si ah ningani zan le zarhpini zan hi kan au caan te a si caah nan kan zoh zungzal nak lai zong Bawi Khrih min zong in ka vun in sawm hna. Kan dothlennak ah kan au zungzal lai tikah kanmah ca hrimhrim zong kha a si lo i kan dothlennak pi ca a si. Hi zong hi rak kan zoh zungzal uh ti zong kha vun sawm chep kan duhmi hna si. I tuzan caan ah kan chim kan rel sualmi a um si zongah Jesuh min in kan ngaithiam u. Cun kan chim khawh lo pin lei ah nan ruahnak kha kanmah nakin a kau deuh nan ngeihmi zong kha nanmah nih thazaang tu rak kan pe ṭhan u law hmailei ah mah nak ṭha deuh hin chim khawh ding zong ah khan fimthiamnak tampi kha rak kan chap u law rak kan pe u ti zong kha vun chim ka duhmi si. Khua le ram dawmi, miphun dawmi, miphun caah rianṭuanmi, Laimi kan dihlak hmunkhat te ah ṭang hna usih ti kha chim ka duhmi si. Nan zapi cungah kaa lawm. Kan i lawm taktak na chimmi tling tuk i mah pi ne vun chap ding hmanh khan ka hrawh dih lai ti awk an um. Pu Kim hin kan i lawm tuk na biachimmi chiatnak na chimmi tete siseh donghnak bia na vun kan cah pengmi kaa lawm tuk timi kha vun chim ka duh. I ka hin comment pakhat te comment pakhat te ka vun rel ta le Pa Siang hi hruaitu ding ah a si a hlan deuh nak khan cun na a uah zong na uah lo deuh tian rak ka ti. Se ka lawm timi kha chim ka duh keimah pumpak hi cu ka uah lo ngai mi ah uah mi cu ka si ruam lo. Hi kan Salai Tial Bawi Ling nih ka thei bik si ka pong ah um cu dangdang zong rian ka ṭuan ṭi kawi le nih cu ka sining tein ka theih ko. Me uah cu ka si bak lo timi te he vun chim ka duh caan ah minung cu hi bantuk tete tawite kan live te caan tawite ah bia kan chim tikah caan ah cun tlamtling lo ngai te. Mi uah cu ka si lo ee timi te he vun chim ka duh cun atu i hika i Pu Kim Hmin i biacah a kan tuah piakmi kha a herh tukmi si biacahnak van tuahmi kha kan nau le hi ramdang i kan um tikah ramchung i kan chungkhat an si zongah atu ahcun CDF kan ralkap hna nih zei phaisa an herh zapi theih si phaisa tomtom kuat ko i fungchon lo kha santlai lo I a cheukhat cu fungchon an ṭhawng ngai hoi i an cawl an canghnak vialte in hal dih hna zeitin zeitin a herh lo tiang khi an khoi an hlai dih an chawnh chawnh hna i phaisa an kua fawn hna lo. I a balance lo ngai ka tonmi bak si ma cu fungchon le teima ngai ṭung i phaisa le thawh hleng ṭung lo kan um ve hoi. I ka vun chim duhmi cu phaisa zong kan thawh lai cun kanmah le kanmah kan lak kan pehtlaihnak te tu bantukin biacahnak thazaang peknak zong nei thlacam piaknak ti bantuk communication ti lamang mi hi biapi tuk keimah zong a chungah ka vun ṭuan ve ti khin phaisa lawng kan kuan hna si lo khan phone zong ka chawnh hna chat ka tuah hna message zong ka tuah hna an herhmi ti karlak ti zong ka khan piak hna an thinlung kha a ṭhawng thluahmah kha bantuk khan se minung cu ta chun ah phaisa lawng kha kha ting zakhat kan i kuat hna kha hei ti i pi zong pi tlei ti lo ZNC zong theih ti lo ti bantuk kha hma kal lo ngai i keimah hi atu bantuk in Hakha CDF dirkamtu ka tel hnu hin kan nau le khi hmailei cun caan ṭha nei ti lan chim te lai a tampi an thazaang um tiah ka hmuh keimah nih cun anmah zawn hmurka in ka theihmi si atu bantuk in biacahnak an neihmi te kha tampi ca thazaang si hrimhrim timi te kha hika Pu Kiap Hnim tha vun pekmi hna ka vun uar tu vun chap ka duhmi si atu cu salai kha tlawmpal te kan sawm ve lai i tlai cang i kan caan he pahnih rang lo kan kal ca khan hmailei ah khan zei kan ti lai ha khi kan i sawm lengmang hna lai kan i sawm lengmang lai i tawite kan ralkap ṭha hna caah biacahnak te kha vun kan ngeih piak ve ta lo tiah kan van sawm. Hello, ka lawm. Pakhat te kan nau le kan hero pawl sin i biacah hlan te ah Pa Siang tu na comment te kha vun chap te tawi te ka duh i ka vun peh ṭhan ka duh amah nih a chim nain Pa Siang hi mi uah a si lo mi ṭha a si. Cu lengah miphun daw taktak mi lungthin a nei timi hi American hmasa bik kan rak phanh i Washington DC ah hin Kachin pawl khe Kawl nih an rak tuk hna lio hin Laimi ah hin hohmanh hawkha loin amah bak nih hin a kan hawkha i Kawlram embassy ah hin sanda kan rak pia amah a rak si. Hohmanh nih an rak thei lo mah cun a rak ka sawm i kan i thei lo keimah zong kan i thei bal lo nain a rak ka kawl i motor in a rak ka lak. Motor hi nak he cu ka rak ngei rih lo ka rak phanh ka si. Motor in a rak ka lak i sanda kan pia i chuncaw zong a kan dang i mah tikhin kanmah Laimi lawng si loin miphun dang hna sin tiang he ten rian a rak ṭuanmi si. Mah te kha tlawmte chim ka duh i, i kan naule hna sin i biacah le forhfial ka duhmi cun kan mipi hna sin i forhfial chap ka duhmi te cu kan naule hna nihin chun ah nan nunnak nan thisen hi a lak si hrimhrim lo. Nan i pekchanhnak nan thlan hriput vialte hi sawsawh si lo. Nannih cu Laimi caah kan miphun ca Laimi ca lawng si lo Kawlram luatnak caah vawleimi human right pawl caah hero nan si. Mi ralṭha tak tonbia neimi sullam nei taktakmi zeitik hmanh ah nan i pekchanhnak hi a tlau lai lo. Vawlei ri a dongh tiang nan min le nan rianṭuannak a hmun peng lai timi te hi hmasa bik ah chim ka duh. Nanmah thawngin democracy kan ngah lai i kanmah zong kan tar tikah hin ramdang ahcun kan um nemmam lai lo kan rak kir te lai. Ram thumnak tahchunhnak tuan i ka chim bantukin Korea, Japan te pawl an tar tik an ram an va kir bantukin kan ram kan kir lai i nanmah thawngin kan ram ah hin kan rak kir kho ṭhan te lai timi hnabeiseinak nganpi zong hi kan nei ti kha van chim chih ka duh. Cun hi kan dothlennak hi kan tei hrimhrim ko lai timi military expert pawl nih an chim interview te he thazaang pek pakhat nak kan duhmi hna cu kanmah Kawlram i American colonel asinh tiang khi ralbawi tiang kan ti lai cu buhmuci asinh tiang a phanmi American i doctor a simi Mimi Winbat mah nih hin research ṭha tein a tuah i American cozah nih research an rak tuah ta le Kawlram zong a rak rami si Kawlram kong i. Cu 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 nih a chimmi cu BBC interview le VOA khan a timi si amah chimmi kha si. Mah te kha vun chap kan duhmi hna cu Kawl ralkap hi an tha dih thluahmah cang i an hriamnam zong hi a rawk pah thluahmah cang te an neihmi sehyung tiang hi an nih cu an zor lei khi si cang an tha dih thluahmah cang i recruit ralkap pawl kha ralkap tlakter i a thar pawl an nei ti hna lo. CDF le Kawlram a tumi mino pawl tu kha an tha ṭhawng chin an thah hna hin an karh chinchin an ṭhawng chinchin an hriamnam zong ṭhawng chinchin i teinak ding lam hi an phan chin i atu Kawl cozah pawl Min Aung Hlaing uico pawl hi an sung dek a donghnak si cang final state an phan cang e a ti. I cucu expert American ralbawi expert bak nih a chimmi comment bak kha si. Ṭihnung taktak Kawl ralkap ca cun ṭihnung taktak si. Kanmah raldotu kan naule hna nanmah ca cun thawngṭha taktak si. Sinain ralkap cozah pi an rak si tikah an ngan tuk tikah kum 80 chung hriamnam a rak i chiahmi an si tikah nikhat hnu zarhkhat thlakhat ti bantuk kumkhat timi nih cun vun thenh awk kha an ṭha lo. A kum a thong in Burmanization an thiah luh tikah kan naule hi nakin nan har rih lai, nan pawṭam rih lai, nunnak tampi thisen a luang rih lai. Nan lung rak ṭhul hlah, nan hnulei ah kan rak um hrimhrim. Cu bantukin a herh cang ahcun kan kangh dih in kan naule hna nanmah lawng si lo a herh cang kan ram nih request kan tuah tik cun nan u le pawl rat loin kan um kho lai lo. A ruang cu kan ram kha kan fa kan nau kan khangh i kan i thah piak tikah minung kan um lo i kan ci a kan hmih tak ding tak ding ahcun zeitindah minung pei kan si cu nan thar ki pe rih ko u. Kan in ṭanpi ko hna. Cu bantukin online vawleicung i ummi Hakha lawng si lo, Thantlang lawng si lo, Laimi ti lawng si loin Kawlram mi pawl ca zongah nan bawmh khawhnak ding, kan bawmh khawhnak ding in kan phaisa kan ruahnak a zei paoh tiang kan i tutan hi ro bantuk khi rian ṭuan ding ah hin sum herh ti lo. Na ṭuan ding caan hrimhrim kha si, na rian hrimhrim si, sawmchom i pek, sawmchom i thawh caan si ti lo. Nangmah hrimhrim in naa tal caan si timi kha a thar in forhfialnak kan duh. Na zapi cungah kaa lawm. Na aw naa phih u siang, na aw naa phih. Se Pu Kep hi nih a biachim a donghnak bia chimmi kha kaa rin lai e ka ti. Hi vial in tuzaan kan ruahnak cu kan donghter ṭhan hna lai i hmaizarh kan tele cu ra lai mi cawn ning ani tuah kan hmu ṭhan ti hna lai. Nan zapi in mangṭha u, chun ṭha u. Bye bye.